Om Awighnamastu Nama Siwa Budaya. Inggih. Ida dané penonton sané kantun susatya ring sesolahan Drama Gong. Ring galahé becik puniki, purun titiang nyinayang padéwékan. Gumanti wantah titiang saking sekaa Drama Gong Dharma Gita Laksana, Banjar Sumuh, Désa Dauh Puri Kauh, Kecamatan Denpasar Barat, pinaka duta Kota Denpasar. Wenginé mangkin jagi ayat ngaturang sesolahan sané marupa Drama Gong. Inggih. Ratu Ida Dané penonton sinareng sami. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang wenginé mangkin, boya ja wénten sios mamurda Bangsing Windu Kencana. Bangsing Windu Kencana. Inggihan bantang cerita sané aturang titiang, boya ja madasar antuk purana, punika taler itihasa, sakémaon wantah kekawian. Duaning meled yukti manah titiang nulad pamargin Ida Sang Hyang Kawi Nguni, sakémaon dukapan sida antuk titiang pacang ardi kaulangun. Punika ké makawinan pamekas majeng ring para sujana. Mangda sida micayang titiang piteket lan pawarah-warah. Mangda sida anggén titiang titi pangancan kapungkur wekasan. Utamanipun ring sajeroning nglestariang lan nglimbakang seni lan budaya. Inggih, Ratu Ida Dané penonton sinareng sami. Kadi asapunika pinaka purwakaning atur titiang. Om Sriyam Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sukham Bhawantu. Gratis, Om. Gratis. Yén duduk mangali-mangali sambrak. Ané orangan Rama Gong sing antusias kéné penonton tepuk tangan. Aduh. Gargita paripurna liang bayu, eh. Né makrada kéngkén. Muruk di Banjar Sumuh sing taén ada nak mabalih. Tiang terus terang kémanten niki, tapi semangat luar biasa. H-2 sambrak. Penonton Banjar Sumuh ke banjar. Kalau sing ada nak latihan. Aduh, pengman masih ngiter kalangan kok lah. Kéné beberat dadi pragina pesu paling malu. Yén sing ngidang ngaé kedék, ket si duri sing ada nak mabalih. Titiang nunas ring ida dané sareng sami. Anggiang ngampek jam 12 peteng malih jebos nggih. Tonton ja titiang Rama Gong saking Banjar Sumuh padana nah. Seka Drama Gong Darma Gita Laksana, tepuk tangan. Asané kurang meriah, ijantuk nek odong-odong, tepuk tangannya dong. Aduh. Terus ada tepuk tangan, butuh aja onyo. Nah, sing kéngkén. Kéné pedampiak ida dané mabalih tiang suksma ping banget. Om Swastiastu. Semangat biarpun Rama Gong sing taén nak ngupah. Aduh, tungkul kenyang balih Mahabharata gitu. Kalau sing kéngkén di Mahabharata ada tutur né maguna masih. Mahabharata tu luung, kéto koné tiang sing kita mabalih. Aduh. Nah, gelis satua, pang sing jauh menyimpang. Adané jani déwék dini. Ngiring Ida Dwagung Putra, Ida mapesengan Ida Radén Surya Kencana. Nunas ajah lantas dini di pasraman Wanagiri. Wana sing ja ada lén alas, giri sing ja ada lén gunung. Pamungah alas kalawan gunung apa? Beburon kalawan entik-entik. Pidan lén raga muruk di sumuh, di kota, aka-saka, Pak. Hiburan aluh ngalih. Yén jani raga di alas menyama jak beburon entik-entik. Kalau sing kéngkén, raga dini ngiring Ida Dwagung Putra di pasraman Wanagiri nunas ajah ring Ida Hyang Begawan bareng raga maan kretés sedua kebedik. Aduh. Aduh, yén makéné nak mabalih uli pidan semangat tiang. Jodoh tiang ten maan ket jani. Malih jebos nyén nyedot kén tiang, alih tiang di belakangé. Promosi kedék niki. Aduh, tiang nak sing didian, ngelah tiang nyama sing dén pesu si malu. Jak perangkat pesu si duri. Lir, dedané bebok balih, busai manjilir. Aduh, Lir. Lek, cang ajak ci, Lir. Wéh, moné semangat masa PKB. Ida dané bebek mabalih, ci. Aduh, lek, cang ajak ci. Semangat. Aduh. Itung ci kéngkén jani bekéné pesun ci. Cang nu kiap tawang ci, Lar. Hah? Cang kiap matan cang nu né. Né makrana ci kiap kéngkén. Cang mabalih sepak bola bisan ya. Aduh, mana sih ci kedék, Lar? Oh, Piala Dunia. Apa menang? Apa menang? Apa menang? Apa menang? Cang sing nawang. Cang balih TV, bi tawang ci. Ci mabalih TV apa ci TV balih, oh? Tuh, cang orang balih TV. Oh, ci pabalih ya TV. Ah, cang balih. Nah, kéngkén hitung ci cang bareng gén. Bareng sih kita. Ah, artiné aduh, Lir. Engké, Lar. Boleh nak ida dané, Lir. Pedampiak mabalih. Tumbén cepuk cang kéné penonton cara nak balih sepak bola ji. Ah, sih. Ah. Cara di stadion. Sapa ida dané, Lir? Sapa ida dané? Ah. Cang nyapa? Oh, dengan bahasa Bali pangastungkara panganjali umat raga. Oh. Coba nyapa ida penonton. Wéh, suba. Nah, cang jadi nah. Ci. Oh. Oh. Sopan santun harusnya. Etika. Etika. Yén bo menyapa ida dané harus sikap sopan santun. Tegak, tolih kiri. Tolih kiri. Tolih, tengah bot. Aduh, Lir, ida dané tolih né di kiri. Oh, gitu. Tolih malu, né di tengah, tolih malu, né di tengah. Oh, artinya langsung mesti jani. Tondén, yén harus dengan senyum, Lir. Senyum, senyum. Nah, gitu. Aduh, bakat ban atur janji nak. Nah, lanjut, Lir. Sapa? Om Swastiastu. Nu ada penonton, Lir. Oh, ci. Adi sing ada nak saur, bongol mirip lah. Bongol. Jumun, Lir. Jumun. Ida dané sareng sami. Yén wénten temeton titiang timpal titiang ngucarang Om Swastiastu, durus cawis Om Swastiastu, dan Lir. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Om Swastiastu. Sing masih ci, Lar. Nah, segar ci jani buah. Segar ci. Ratu ida dané sareng sami, Om Swastiastu. Lar, cang ka mulih. Coba peluas pekarang ci malu dija ya ci pelih pidan. Cang ka mulih. Ida dané penonton sentimen cak cang né. Ayo, buka ci, buka ci, Dik. Ci harus semangat, Lar. Engkén tuh. Semangat. Semangat. Raga ada dija? Di Pasraman Wanagiri. Pasraman Wanagiri. Ngiring Ida Dua Agung. Ngiring Ida Dua Agung Putra, raga Duta Seni Kabupaten. Adi kabupaten. Apa? Kota Denpasar. Kota Denpasar, DKD. DKD. Jadilah tuan rumah yang baik di rumah sendiri. Ah, cara slogan Kota Denpasar. Oh, raga Duta Kota Denpasar memberikan contoh kepada ida dané sareng sami. Oh. Bagaimana sebaiknya menjadi tuan rumah yang baik. Agar bisa menjadi kotaku rumahku. Kotaku rumahku, rumahku, yang berwawasan berbudaya. Budaya. Artinya raga ngajegang seni lan budaya Bali, Lir. Ini di Kota Denpasar. Di Kota Denpasar, engkén. Raga wenang melajahang déwék. Melajahang angga. Oh, melajahang raga. Salah satu cara itu kéngkén sih, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Jani cara ragané melajah berkesenian. Berkesenian. Berdrama gong. Drama gong. Salah satu seni yang hampir ditinggalkan itu kan drama gong. Drama gong. Ah, nu di era zaman 80-an tawang ci. Sebelum tahun 80-an. Ida dané sareng sami cingak wénten seniman 80-an riki. Nggih. Yén bo ya, Gung. Yén bo ya, Gung. Ci awak-awak ci kiban ci lan sugro. Artiné walaupun nak yén apa adané apa orang? Dok sing bisa cang orang ci. Oh. Di samping I Agung sih itu lah penggagas drama gong ada masih. Nyén, nyén. Itu Bapak Pujo. Bapak Pujo, tepuk tangan majeng ring kedua senior niki. Tepuk tangan, ah. Ada né raga dini, ngiring Dua Agung Putra. Ngiring Ida Dua Agung Putra, pesing ngal kasep lah. Kasep, ah. Jadi tangkil Ida Dua Agung Putra. Tangkil Ida Dua Agung Putra. Nah, ci nangkil jani kén Ida Dua Agung Putra. Lugra, lugra titiang Ratu Dua Agung Putra. Duaning sampun tajeg Sang Hyang Baskara Dipati, durus-durus medal palungguhan. Lugra matur sisip titiang Ratu Dua Agung Putra. Kadi rasa angob manah titiang ngantenang pamijilan Ratu kadi mangkin. Tunas ugra titiang Ratu Dua Agung Putra. Yukti patut pisan sakadi atur nyaman titiang galar. Indik bawa, téja muah kagungané, nunggil ring anggan Palungguh Cokor I Ratu. Paman, Paman Galar, kéto masih Paman Galir. Kéwala Paman da bes sanget buka ngajum anggan gelah. Sawiréh sahananing manusané ané madan maurip di jagaté, tuah muponin karman ané suba liwat nyentuh Paman. Tuh mawinané jani, gelah, Paman, kéto sarwa praniné makejang, patut yén iraga setata éling, samalihnyané ngrestiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Lir, patut sakadi pawecanan Ratu Dwagung. Asing tinandur sarwa mupu. Asing tinandur sarwa mupu. Apa mula ci pidan? Apa mula ci pidan? To alah jani. To alah jani. Apa mula ci pidan? Cang biasané pidan mula jagung. Jagung mula ci pidan. Oh. Apa lah ci jani? Jagung masih alap cang. Kacang mula ci pidan. Oh, kacang alap mula cang pidan. Kacang masih alap ci jani. Oh, benar. Patuh masih, Lir. Oh, kéné bagus kok pancang. Bagus, saja. Oh, kéngkén karma cang pidan. Wéh, wéh, wéh. Oh, ini cara ci. Ada anjing kan bakalir. Aduh, kéngkén karma ci pidan sebet. Paman Galar, sing dadi nak kéto kapining nyama tugelan. Mungkin luungné kapining anak, yén sing bisa tekén nyama tugelan, sing ada gunané idup dini. Mana boleh, mana dia, Ratu Agung mau kenu rasa, sareng nyaman dia. Nah, Paman jak dua, tegar pakin mai. Pamekasné jani Paman. Marasa ngayu bagia idep gelah buka jani. Doning maweh-weweh pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi marep kapining anggan gelah. Ada lantas gelah dini ring Paman ané madan di Pasraman Wanagiri. Nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir, pamekas ring linggih Ida Hyang Begawan. Nah, buin ané jani, suba nyén panumayan gelah, puput ban gelah nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Samalihnyané suba gelah kapica lingga tangan Ida. Duh, nyén satmaka cihna, asing-asing apa sané tunas gelah, suba nyén gelah kapica nyén to Paman. Yukti Déwa Agung Putra, mendingan sida nat, cara jani, suba maan cum laude, Déwa Agung. Cum laude, predikat terbaik. Predikat terbaik. Sampun polih dalan lingga tangan Ida Hyang Begawan. Sudah diakui, berarti ini sampun antar parikaman Cokor I Déwa, nunas ajah iring-iring Hyang Begawan ring pasraman. Saja, Paman. Beneh buka atur Paman marep kapining anggan gelah. Mapan suba panumayan gelah né jani, gelah lakar mawali ka puri, pang prasida tangkil ring Aji Agung, kéto masih ibun gelah. Inggih, Ratu Agung, yén sakadi punika pawecanan Ratu, titiang sareng nyaman, titiang wantah siring, Ratu Agung. Nah, yén kéto, do nyén Paman tuna siaga marep kapining anggan gelah. Nah, jalan deh. Duh, Paman. Garja iwasin. Yén amoné kaasrian pasraman Wanagiriné, kadi rasa baat kayun gelah ané madan ningal pasramané, Paman. Inggih, Ratu Agung, titiang pateh minab sakadi semeton titiang nyaman, titiang kali niki, nggih. Sang saudara. Déwa kadi rasa ningal pasraman yén kéné kaasrian. Bunga-bunga sané mekar. Buron-buron sing ada né saling congkrang gitu. Lenduh, landuh. Lenduh, landuh. Ratu Agung. Bénjang pungkur wénten galah malih titiang ja sareng nyaman titiang ngiring Ratu Agung mriki mawali ka pasraman malih. Sampun niki ampun. Saja, Paman. Mani puan yén ada galah, lan iring gelah mai, pang prasida ané madan ka pasraman Wanagiri sing, Paman. Nah, Jani, lautang pajalan. Marasa purna cangkon Ida. Kenawana. Sih. Duaning sida lantas déwék ngédangang pateking bau tanda-tanda di mantri. Yén satuang indikané suba liwat, nyén bani kén tongos i déwék, nyén bani ngantenin tegak i déwék. Sing aja bani. Ulian ban kawibawan, ulian ban kaduaké. Sih. Sedeng mara lantas i déwék makleteg nget. Sela genti mara teka utusan Swala Patra. Nyapa nyuwun minakadi titah Ida Dwagung Putra, sadinaning jani pang sida lantas i déwék tangkil. Nah, paling melah madabdab i déwék. Sayuwakti angob titiang nantana pamijil palungguh Cokor Déwa. Iya, nirkamoyan titiang. Waluya pati Ida Betara Wisnu angkat palungguh Cokor Déwa, kadampingin antuk Ida Betari Sri. Sayuwakti angob titiang. Lugra, lugra, lugrayang titiang Ratu Dwagung Lingsir. Taler Ratu Dwagung Istri. Kasarengin antuk Ida Dwagung Putra. Dumugi titiang nénten kacakra bawa antuk wibawan linggih palungguh. Sayuwakti napi sané sampun sida katur ring ipun I Agung, ring saparindikan kawéntenannyané minakadi linggih kaprabon palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten nyamén pada wad kaluihan agung jagat riki pamekasé ring Surya Buana. Lugra titiang Ratu. Man, da nyén paman basanget nyumbungin angan ngelahé. Adané puri Surya Buanané buka jani, tuah pangubaktin paman. Ngabih linggih gelahé madeg nata, kairing ban Yai Panjak ajak makejang, mawastu kerta jagat. Waduh. Sané mawinan kerta jagaté kadi mangkin boya ja wénten tios. Wantah Palungguh Cokor Déwa sané makawinan. Palungguh Cokor Déwa suéca kapining panjak punika. Taler panjaké makasami, suwakti kapitulung Palungguh Cokor I Déwa. Nika sané makawinan suwakti kalawaning Betara Nasih, balik. Tunas lugra, pidaging nawegang titiang Ratu. Sayuwakti pisan aturipun I Paman Agung, taler masihipun I Paman Agung. Tiang sané nampingin beli sawai-wai. Marasa angob sayuwakti titiang beli. Yén amunika beli ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, taler pasuécan beli ring ipun I Panjak beli. Nika saminab tiang mawinan baktin ipun I Prapakih sareng I Panjak sareng beli. Lugra titiang Ratu. Agung Istri, patut pisan sané sampun sida uningayang Palungguh Cokor I Déwa ring Ida Dwagung Lingsir. Ratu, Dwagung Lingsir, napi dah sané mawinan jagat puniki tertib wantah sangkaning pasuécan Palungguh Cokor I Déwa. Nelebang ring sajeroning Sang Hyang Aji. Sama, wéda, dana, katekening dana. Nika sané mawinan makasami panjak-panjak druéné sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Lugra titiang Ratu Agung. Mangda sampun titiang gangsaran tindak kirangan wiwéka. Ngiring nyampa nyuwun minakadi linggih kaprabon Palungguh Cokor I Déwa. Napi teh sané mawinan semeng sakadi mangkin, Palungguh Cokor I Déwa kasarengin antuk Ida Yanak, taler para baula, barundana mantri makasami, wénten ring kerta pabusana, tur sengkél pawacana. Lugra titiang. Paman Agung. Akéto masih Paman Anom. Titiang, titiang. Katekaning para bahu dana tanda di mantrin gelah ajak makejang. Makawinan gelah ngutus anaké buka Paman, apang prasida tangkil buka jani. Ada ané mabuat bakal baosang gelah dini di Paseban Agung. Sing ja ada lén Paman. Unduk ya I Cening Bagus, putran gelahé, suba madan pragat nunas ajah-ajah ditu di pasraman. Tur suba ngamolihang lingga tangan Ida Hyang Begawan. Unteng baos gelahé, wah katuju tekén ya I Cening Bagus. Ning, Cening Bagus Radén Surya Kencana I Déwa. Aji kalawan ibun I Déwa. Suba ngancan-ngancan lingsir, suba madan werda. Manut daging sastra agamané ning, ada ané kabaos catur purusartha. Dharma, artha, kama kalawan moksa. Adongan aji lantas tekén catur asramané. Jani mula galah ajiné luas ka tengahing alas. Bakal ngwanaprasta kairing ban ibun I Déwané. Kayun ajiné jani I Déwané bakal titahang aji ngentosin kaprabonan ajiné dini ngamel jagat di Surya Buana. Men, men, men kéngkén kapikayun ban cening. Bagus. Surya Kencana I Déwané. Nak beneh pesan buka baos ajin I Déwané. Ibu kelawan I Aji nak ngancan tuané. Men nyén lakar buin ngentosin linggih ajin I Déwané. I Déwa tuah putran ibu tunggal, ning. Sing nyanang I Déwa buin mapineh. Cutet iringang kayun ajin I Déwané, ning. Inggih, nunas lugra matur sisip titiang Aji Agung, kénten taler Ibu Agung. Indik pasuécan aji, titiang wantah suksma, iriki ring Siwa Dwara sampun pundut. Sané mangkin niki aji titiang pacang ngentos linggih, titiang wantah sairing. Sakémaon aksamang pisan, kawimudan tur namet titiangé kalintang. Waduh. Men, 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 kéngkén Paman apa? Yén kadi sapunika Palungguh Cokor I Déwa, nika sampun ciptayang bakti ring Guru Dwipangga, sayuwakti kancita titiang wanda. Kémaon. Dipet prada wénten Palungguh Cokor I Déwa kapiambak. Manten yén titiang dados pangabih Palungguh Cokor I Déwa. Banggiang titiang nampil Palungguh Cokor I Déwa serah Ida. Nugraha titiang Ratu Déwa Agung. Patut pisan napi sané sampun sida kaning ring patih druéné. Taler Déwa Agung Putra. Ritatkala Palungguh Cokor I Déwa nelepang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Aji, nugraha titiang. Sapatutnyané pianak mula nginutin pamargi pinunas Ida Rama. Napi malih Palungguh Cokor I Déwa sampun ngamolihang pasuécan lingga tangan Ida Anak Lingsir. Niti sastra, asta brata, danur dara, maka sami sampun katelep ring sajeroning angga, sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumanang saya. Titiang maka sami sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Sakéwanten lugrayang titiang Ratu Déwa. Men, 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 kéngkén Paman anu. Yéning kabilih dadi, yéning dados titiang matur piuning, mangda sampunang titiang kacakrabawa. Ritatkala Ida Hyang kadadosnyané pinaka tedung jagat riki ring Surya Buana. Risampunang Ida puput nglarang sané kawastanin Brahmacari. Wenang nglantur ring sajeroning pamargi napi sané kawastanin grahasta asrama. Bro, di jalan. Adi Ayu. Né dadi misak beli tekén unduk ya icining. Wan keliwat legan kayun aja. Sayuwakti pisan. Sané mangkin yén amunika, punapi kayun ida sami? Nah, nah, Paman. Dong, dong matur, Paman. Pang gelah tetimbang. Kéngkén gelah bakal malaksana. Bro, titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Yéning nénten iwang antuk titiang matur, duka sané riin Palungguh Cokor I Déwa ngwéntenang tel pawecana ring panjak makasami pamekas ring Ida Déwa Agung Putra. Mangda prasida jagat Surya Buana kalawan ring Candra Buana masikian. Nugrahayang titiang. Mangda sampun Ratu kasengguh ring jagate sang murdaningrat tan satya wacana, tan nginutin pamargi uger-uger sing eling-eling dumun pamargi druene duk sane riyin, mangda prasida masikian Surya Buana kalawan Candra Buana. Tapi kabaos ring ané titiang, tapi kabaos ring anu, mantap-mantap. Kémaon. Yén kayun-kayun malih. Jagat Candra Buana sampun katebuk, sampun kausah olih. Sané wenang nampéngan kedua putra kaya cuit tentu. Putri Ningsih Perang sané wenang nampéngan kedua putra. Paman Agung. Atur Paman tekén gelah nak misi ya. Pamekas Paman Anom. Ya, Ratu. Gelah nu éling tekén sebayan gelah 20 warsa ané suba liwat. Kalawan putriné ditu di Candra Buana. Nanging guminé ditu suba nyak. Karejeg ban singa perangé, Paman. Nah, jani kéné, Paman. Pamutus baos gelahé. Pang sing gelah kasinengguh nitya wacana, lipia tekén semaya. Pang sing ulian wicarané, puriné dini rered. Mau Paman majalan. Alih-alih malu Putri Candra Buana né. Alih ia cening Candra Déwi. Pang kanti bakat ban Paman. Yén sing bakat ban Paman, kala ditu buin ngelah. Lakar ngadakang peparuman. Lugra matur sisip titiang Aji Agung. Yan kadi asapuniki pacutetan parung kadi mangkin. Bang Hyang, titiang nyihnayang cihna subakti maring Guru Rupaka. Bang Hyang, titiang ruruh lampah liari, Aji. Nénén malu cening Bagus. Ibu nak sing mapisalah kapin pangubaktin I Déwa tekén puriné, Ning. Kéwala, yén mula kéto keneh I Déwané, sing dadi mula ibu lakar mungelen keneh I Déwané, Ning. Kéwala ibu marasa gandita nyén, Ning, sangkanan pangubaktin I Déwa kapin Ida I Aji. Nah, yén kéto, lautang I Déwa majalan, Ning. Kéwala pangidih ibu kapin I Déwa. Jalan nunas ica malu di mrajan, Ning. Dumadak dumadik Ida pang suéca kapin paukudan I Déwa. Nah, Paman. Duaning suba putus peparuman ané buka jani. Pianak gelah suba sadia bakal ngruruh ia cening ayu. Lautang Paman majalan. Cai parek ajak pedadua. Iring Paman. Adi. Tungdu anu matur kéto di ajeng parumané. Sing sajan mirib anom ngerti, sing sajan mirib anom ngerti, kénkén keneh benané. Beli, nénéng luar adéng-adéng nyén beli ngraos kalawan ngangan bodi tiang. I Anom sing taén marasa pelih, singsal, rikalaning matur ring inggihan Ida Anaké Agung. Nom. Ya. Bena nak setata ngejang Anom tongos, ngejang Anom tegak. Pang nyidang Anom meli vila, pang nyidang Anom ngalih kasugihan. Yén ngadokang bena dadi paraga kesengken mantut. Yén malu, maksud beli ngraos to, artiné da terus dadi parek kan kéto. Suud mamarek kang muntuh, to kapan Anom nyidang meli vila, to kapan Anom nyidang meli mobil. Yén bena nyidang meli vila, meli mobil ulian kaduakang bena kénkén. Sih. Tuh, Agung, Agung, Agung. Uyar ikang japa mantra yan kasalimur dénikang rajas tamas. Liu nawang tutur agama kéwala laksana jelék engkén buka beburon, da ngraos engkéto. Anom matakon kalawaning Agung. Agung kalawaning Anom, apa tugas sesananing raga dini? Tetugas sesananing raga mamarek. Pang setata éling, pang setata paek. Dadi parek kan? Oh. Sesanan tugas parek kan mula setata paek kapining linggih Ida Betara, kapining sesuunan. Yén ritatkala Ida ngruntung tel pawacana, singsal pamargin Ida, jani pun Ida éling ring angga, iraga ngelah sesananing pang setata Ida satinut ring sajeroning pamargi. Jani kénkén samayaning Ida duk sané dumun. Kadén beli ngraosang jani. Sing ada luwih engkén nyama di gumi kal ajak seken-seken idup di gumi, dong dadi I Agung kéné ngraos. Jani kénkén unduké. Patuh cara jani, Agung kalawaning Anom ngaturang ayah, kerta masa, kerta tepang rayu, masa waktu jamané kénkén uling Kali Yuga pang dadi Kerta Yuga. Yén terus Agung ngaba prilaksana-laksana kéné, tinut nglantas kén para badamu, panjaké makejang. Nom. Mana? Sih, Anom jak lantang dadi satua, wé. Nutur Anom jani. Sih, jeg lantang satua. Tumbén marasa buntul bena di ajeng parumané. Ulian I Anom. Ané ngranang I Agung buntul sing ja I Anom, kéwala ulian kadua kabisan Agung padidi ané ngranang Agung buntul, wiréh ngejang kata bisa, dadi kén pantes sing ada tongos. Bisa Agung dadi patih, kéwala dadi sesana sing ngemang. Dadi Agung patih, kéwala pantes matur sing ngemang. Nom. Né patih ulian ngangon kena ngalih gaé, ngalih PNS, ulian ngenjong pipis pasal kuda kena jani. Seumur hidup, seumur hidup, pipis anggon mayah to kal gelek engkén raga, disubané ngelah kurenan panak-panak makan hasil. Nom. Nomo, kéngkén aku. Duk kita masemaya. Saja. Atur anu mara sing itu. Bener. Duk duang aso tiban né suba liwat. Saja. Yan pinah-pinahang gumi Candra Buana nak suba kagebug. Duang aso tiban Ida Dwagung Putri di Candra Buana duk Ida Kari Alit. Duang aso tiban suba liwat. Méh-méh jani suba dadi déwa hyang. Biin Agung ngraos kéto, wartamana artita negata. Ané pidan, né jani, né kal teka, iraga i manusa sing taén nawang. Apa ké ia nu idup, apa ké ia nu mati. Kéwala sangkaning baktin bena dadi parekeng, kénkén iraga setata nunas ica, satinut kapining titah Ida Dwagung, jalaning malu tugasé, da gajih ké jemaé. Nom, dong kalantang ban Anom. Dong magenep satuangé, jalan. Nah, pang sing liunang raos, Anom. Pang sing masih Agung salah penampi, raga wak manyama, pang sing ulian gaé, raga pegat manyama, nyama, nyama, Betara Yama, nyama, nyama, luung. Majalan, bedik. Nah, raos. Aing kan sekitar Agung majalan. Ane penontoné masuryak. Sira masuryakin bena. Masuryak. Nom. Dueg saja Anom nutur. Yén nirkamayang bena Anom waluya padi gedé sitiran. Luung saja tutur Anomé. Kéwala kebat Anom sirah. Yén bena lén. Bena I Agung waluya kadi kedis kukuran. Belog saja nutur kéwala kebat ngelah. Nom. Antos. Sing luung asané paningal maan ngriat. Jeg saget suba lemah. Kéné ba di padukuhan lantas. Nuju sasih kapat dingin-dingin jeg leplep bepulas. Nah, kuala yén tengai raga bangun, ubuané nyén ngrunguang. Raga kéné misi ngayin ubuan. Semeng maguék kéto pang baang koné maman. Tengai guék kéto pang baang maman, kéto masih sanja. Dasar mula céléng lemo apa kadén to, Man. Buin koné raga ngayin kita. Yén ba ngayin kita berat, ba. Yén sing raga makita, raga idup. Yén ba idup harus makita, pang ngelah kéné, pang ngelah kéto. Nah, kala raga eret indria bindik kéto. Dasar raga tua sing mula utsaha telarah pana karya sih paka-pakakan. Kén koné geginané to jemak, yén suba seleg sinah raga mapikolih to. Tuh. Buina lantas kéné, semeng ba ka tegalé. Tengai maan mangaso, sanja buin ka carik, borang raga tuyuh uyak gaé. Angkel kéné awak jeg berag kéné. Ulian gaé ba ngajak berag kéné, pang berag to sepatang. Nénéh, né gén kéné padahal nak tulang gén niki. Nah, kala sing kéngkén, sing kéngkén. Yang penting raga ba seleg magaé. Né keling jani dija ya kurené né. Ngelah kuren cara kuluk peking. Kuren jak memeto gén terus. Nah, to bosong jit nyi suluin. Sing tau, Mas, ada di ini. Yén moné kuren nyi gedé sing tinggal nyi lén tuni. Kan tepukan nih. Mih ratu. Berang kadangnya apa dogol ini nih. Tawang, kuat yang kurang nang itu. Togog, togog di bisanya ngesul nyi di sipah beno di bisanya. Beli nih kayak kurang sipah, itu sih kemoy lah kocak sok kesul tuh. Mula ya nyi, mula kurang ajar nyi mula. Kurang ajar kéngkén. Wéh, sing tinggal sebang kurané. Bebenah kurang sebané, sebang kurané. Yén monto kulit nyi kuang materik to koné suluin nyi. Kéngkén. Wéh. Sing tinggal sebang kurané mara bangun nang gaé nang kopi, ba menci. Barang nang nurin kucit apa kéné? Eh, Beli. Yén Beli nepung kurané mapayas sing demen. Demen dong, Mbok, demen. Demen coba ya demen, ngudiang men pedih kéto. Gaé malu jemak, mara beno mapayas to ja iyu, iyu masa orang mapayas. Gaé kan kuran Beli lemah, peteng jak di bon kan peteng sanget kéné kuran Beli ya. Memang ya nama payas kapan-kapan aé. Man beno ngalih kuran nak ba konén magaé kéngkén nyi. Bang, kurané nuutang jaman, cara jani dadi ibu gaul apa pang ten udah dia nang ibu PKK apa? Meh, ah. Désa kéné. Yén moné kék potong nyi, boré kuang biang anté ké jang di pemelang kaing, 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 kéto cek, cek. Kéngkén, kéngkén potong kéné. Hah? Cara kuluk peking kéné kok. Kecil-kecil cabai rawit doang, Bli. Kéngkén to. Eh, bang, cang Beli goyang. Aduh. Kéngkén. Bang. Kijap-kijap ja matan Beli, bang, cang Beli goyang. To di dak nak liu nyi ngoto kéto. Kéngkén mana? Di nak nini pren liu sing dadi ngoto kéto. Yén makita ilin nak jak dua kan kangwang. Man Beli. Wéh, nénék malu. Kéngkén. Beli curiga ké nyi né. Hah? Yén kéné unduk nyi sadina-dina nyi jak setata mapayas. Apa sing jaban sing nah mitra? Apa to? Curiga Beli, sajabané nyi ngelah mitra. Teng uda nyi mapayas ngedas lemah. Curiga Beli kén cang ngelah mitra. Selingkuh kéto. Kéngkén sing curiga kéné, lantas cang kelakar sing nyi semang pemain bodi ya. Kalau sing benah banyu orang kau diangkat nanti. Eh, eh. Ini curiga kén cang kéto. Coba nang kedang nang. Yén moné kéné iraga idup di désa. Di alas sebet kéné. Nyén anaké muani-muani truna-truna. Nyén nawang gampang jadi mamitra nyén. Nyén nak nawang ngalim dija dong aku. Gampang aja mamitra kéto. Orang kalau sing benah banyu masat kalau uliang can nasi. Engké to, uliang kéto. Kalau uliang can nasi prajani. Sing ngantos ben mani ben. Nah. ngorang cang selingkuh. Mula saja, ya kan? Mirip cang beli, nyén ngelah keneh kéto saja. Saru-saru kan beliau. Semengan nyemak tamak, nyemak capil. Sing tau nang cang beli, nyelat beli baju pemagus nang paganteng apa dan kerjanya. Bakal dicari, jang beli tambah beli, jang beli capil beli, meseh baju beli. Ketemu lantas beli ngajak nyén jadi tu, sing tawang cang. Eh, pang berag sing ada tu. Hah? Pang berag beli sing nyemak gaé kéto. Dong sing beli ada nyemak gaé kéto. Ih. Kéngkén beli gaé kéto, gaé kecari semang, ba kecari tengai ke tegal kan nyemak gaé mamitra. Ban baya kéto, cang. Aduh, masih sing ada kéto doang. Mikir, yang malu mikir. Eh, aduh. Aduh, wang iya masaut orin kadi nanang. Wéh, wéh, to banyi ngelah panak, ajen panak nyi ngatua, ajak reramané bani nengkik. Kéngkén to? Belajen panak nyi ngatua, ajak reramané nengkik, ya mamunyi. Nyi lah uruk-urukné to. Cang kan orang ngelah panak kéto. Men sing nyi ngelah panakné kacang. Sing beli barang nang gaé panaké. Hah? Kadén mundur suba orin cang beli, hah? Cang nak sing merasa ngelah panaké. Sing beli merasa ngelah panaké. Sing. Pidan kadén suba orin cang beli. Cang nak cara semang mumpung nyuh kan. Awas suba tua, suba ruyut, ento tu suba sing nyidang magrepek-grepek kéné, bo. Nu masih kisah-kisah, apa adané tengangsah beli. Nak cara grepek-grepek cang. Kalau dina Senin nang benar subangun cucu mana ada, Bang? Aduh, néné, néné, bakanyah ati ké nini jani. Nini jani né ba cerdas, kéweh ban nguluk-nguluk. Wéh, bapa sujatiné, eh, bapa. Cening sujatiné bapa ngelah panak. Mani da ngawang-ngawang nyén ngelah panak, asa kéto. Eh, Ning, nah, mai malu, Ning. Ning, teka mai, Ning. Nah, apa nak, Ning? Boleh kan temen, Ning? Boleh kan, Ning, sayang? Sayang, sayang. Nen, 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 malu, nen. Apa nak, Ning, Ning? Sayang, nak, Ning, tu. Aduh, Ning, pikir nak malu, Ning. Mémé lo, mémé suba tua. Masa mémé lo kagén layangan? Tuh ada bapak nih, tuh. Tuh, demennya lekad panak, jani sing layang bener tagéné. Yo, tagén layangan, tuh, yo. Nah, mai, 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 malu, mai. Engkén, engkén. Layangan. Badan bo geng layang bébé, pokoknya. Lion nang benagén ning, lion benagén ning. Liang layang bo gaé nang bo. Malayang apa kal tagih? Oh, layang cara jani, Pak. Engkén layang cara jani itu? Layang kapal terbang. Oh, kapal terbang. Oh, pang engkén kapal terbang tuh, pang engkén? Bang, bisa, siapa kapal terbang? Nih. Layang kapal terbang. Lén tetagihan ni jani. Coba dua badan panak. Yén beli pidan nak lén demen layang. Oh, engkén. Layang pecuk-pecuk, oh, ka demen. Layang pecuk-pecuk, kan benar, benar. Wah. Layang kepal. Nak ada luungné layang pecuk-pecuk tuh. Ngaé kéweh, ngalih penekné kéweh. Di bonyak menek misi nganu, wé. Misi ngelopéng apa adané tuh. Oh, nah, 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 nah. Eh, ini. Nih, jani sambil bapa di tegal, lan itu ngelayangan. Men, panak iluh dija? Oh, kang dedar kalau bok. Oh, yang itu lah nak pasang. Ada apa? alin-alin mai. Sing masih ada. Sing ya inget I Mbok. Jani lakar ka tegal ngembang I Mémé lan I Bapa dedara. Dong dija ya I Mbok? Mbok. Wéh, Mbok. Udah lo paling kita ngalih Mbok, Mbok uli Mbok dini. Mbok dija, Mbok uli tuni, Mbok? Alin-alin tiang kema mai, Mbok. Dong saget Mbok dini. Dija, Mbok? Kéngkén uli tuni, Mbok uli dini. Apa kuper lo kéné majalan suba belateng. Antos Mbok malu. Mai ja, Mbok, paekin tiang. Mbok, makelo tiang ten taén magendui rasa kapining Mbok. Yén moné kadi rasa, Mbok, gargita manah tiangé. Ngelah buka I Mémé, kéto masih I Bapa. Ngelah adi bagus genjing kéto, Mbok. Apa buin ngelah Mbok jegég buka I Mbok. Kéngkén orang luh, Mbok jegég. Besangget sadané luh ngaju Mbok. Masih luh kéné sayang ja I Mémé ja I Bapa. Magenep kéné. Mbok apa, Mbok sing nganggo. Ih, doh nak sebet kéto malu. Saja ya kéto. Ya, mamedih malu-malu. Doh nak sebet kéto malu. Saja ya kéto. Ya, mamedih malu-malu, Mbok. Sing ada keneh tiang buka orang Mbok busan. Mbok. Adané raga dini ané madan di padukuhan, Mbok. Yén rasa-rasayang tiang, sing taén yén I Mémé lan I Bapa mabinan-binan mapianak cara orang Mbok busan. Dumadak ja pang kéto I Mémé jak Bapa luh. Mbok. Kéngkén? Diadané raga ngelah, ngelah ja raga ajeng-ajengané, Mbok. Di pétné sing ngelah, sing raga ngelah apa adané, Mbok? Yén dadi ben tiang, Mbok, apang iraga manyama buka ya I Sepit, sing kéto, Mbok? Apa to artiné I Sepit to, Luh? Mai, mai, Mbok, orin tiang, Mbok, jani. Orin ja, Mbok, pang tawang. Mbok, Luh. Manyama buka ya I Sepit, apang tuun ya bareng-bareng, Mbok. Meled manah tiang apang iraga tresna manyama kayang kawekas. Kéto, Mbok. Sengken, Luh, dumadak ja pang kéto iraga. Pang tuuh kéné manyama jak dadua. Né ngudiang to kéné bakat lantangang iraga dini jak dadua. Paling melah, si Mémé ditu jak I Bapa runguang. Apa ja saluiring ipun nabang. Yéh, kopi, pang demen atiné, Luh. Lala. Pang sing ngalan tengai, lala, Luh, majalan, Luh. Satondéné ngembang I Mémé lan I Bapa dedara. Lan manjus malu, Mbok. Sengken, Luh. Dang luung Mbok uling semeng, Mbok uling sing manjus. Aja kéné pun masuk ya. Mémé, Luh. Pang sing ngal tengai Mémé jak I Bapa ditu. Pang sing ngantos. Lan, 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 majalan, Luh. Saja, saja, Mbok. Kémaon, Mbok. Kéngkén? Yén kéné galang sisin tukadé, ada lantas anak liwat lapat-lapat, Mbok. Men kéngkén carané manjus? Tah, né mara ya ngelah adi belog kéné. Adané gén raga manjus di tukad, si melalong. Terang atur kita semua. Paingan pasengan main tuh, jangan. Kadi rasa antuk titiang, niki sampun ring kandang wates negara Surya Kencana. Bin bedik nggih gelah majalan. Nggih, patut, Ratu Déwa Agung. Nah, ya kita lawan nggih. Nggih, matur. Wénten jurang, Déwa Agung. Jelas, Déwa Agung. Nggih. Cén jurang, Paman. Jurang. Jurang. Oh. Kan napi yang disebut Cokor I Ratu? Apa mi, Paman Galar? Jurang. Oh, telabah adané né, sing jurang. Oh, kénten. Bener. Telabah niki, kénten. Oh. Bangket jani ditu kénkén carané. Nah, Galar dadi gede. Sing bani, Cang. Ci dadi gede. Sing bani. Awak gedé sing bani. Mengejos yang belum, ya. Kan di Gilir. Bagong, Bagong. Ah, sing. Ngalir malu mengejos. Oh, ci malu pengket, as cék malu aman, cék sing. Cang jadi mengejos, nih. Oh, dah, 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 langsung mati, Cang. Iya, terus, terus. Nah, nah, jadi Bang jago dini. Nah, cang mengejos jadi lah. Dah, dah. Aman, aman. Aman, aman. Lir, bikin dong. Aman, aman. Aman, oh. Aman. Dudu Agung, aman. Aman. Lir, aman. Aman. Dudu Agung, lir, lir, Dudu Agung. Tukad nika Dudu Agung. Ah, isi tukad, telabah. Telabah, telabah. Lir, aman, oh. Dudu Agung. Aduh. Napi kok? Tomplok Dudu Agung mi, ah. Ada yang ada. Lir, aman. Aman. Dudu Agung. Aman. Aman. Aduh, awak kan gedé. Sing bani. Aduh. Aduh, sing bani. Héi. Bani dah Dudu Agung. Cuma sing bani muni cenik telabah. Jeneng juga serem kéné. Sing bani, Cang, Lir. Bani, Cang. Bani dé banjar kepisah beliau nanya go. Promosi itu banjar tiang. Aduh, bani. Jago tiang. Cén telabah. Tukad dangin né lot. Tiang ten ningak telabah karpet. Tiang né lengeh napi Dudu Agung buduh. Bejelas karpet misi pléster. Oh, ceritané sing taén muruk. Loh. Nang énggal-énggal buka kamen, Luh. Alon-alon, Mbok, alon-alon. Niki tiang kari muka seléndang malu, Mbok. Muka seléndang. Joh-joh, Mbok. Yén kéné unduk, Lir. Aduh, nak kaya, nak manjus. Loh. Pak, Lir. Don alak-alak, Luh. Énggal dék melalung, Luh. Yang nomor satu. Nah, Mbok, dong mai paekin gebegin ja tundun tiang, Mbok. Dingeh-dingeh min dija ya, dingeh munyin itu. Iya, iya, dingeh, Lir. Iya, iya. Oh, ditu, Bapak. Bapak. Ampun, ampun. Paman, ka tolih kemu. Adéng-adéng durin, durin punyan kayuné tolih, samplékan di boy. Yang sedang kita. Oh, ini urip. Nggih. Melat. Adéng-adéng. Adéng-adéng. Aduh, Lir. Lir. Ada TV mana dulu cekik. Eh, Paman, Paman. Aduh, Lir. Galar, galir. Ah, wah, yén kéné nak lo cekik, Lir. Ini mulai. tulus né. To Dwagung. Ngoyong, ten wénten. Wih, adi ngoyong. Menang, ten wénten api, kosong, kosong. Tuh. Aduh, Lir, ci nomor satu. Ci nomor satu. Paman, Paman. Ci nomor satu, cang nomor dua. Tenang, Dwagung, ten wénten api kali. Aduh, cek, cek. Kosong, kosong. Aduh, kalau itu gemuk lah. Aduh, Lir. Manjus. Ajan aku ngomong, Bang. Cuman, Bang, ya parah apa-apa. Sing ngerti gitu, nah. Apaan kamu adéng-adéng gini? Dwagung demen hidup nih. Iki. Nah, Dwagung sana. Nah, sing gelah jadi gelah, iring di buri. Adéng-adéng gini, nah, adéng-adéng. Mbok sing ngaba selendang, cén selendang tiang, Mbok? Kénkén keneh lo né, adi mbok tagih selendang lo. Baru keneh. Buka selendang tiang. Dong malaluk tiang jani, Mbok. Adi cang jani alén, Mbok. Para dija inget-inget nah lo. Ada kadang jani alén lo. Lir. Kénkén ada anak liwat. Penting aja. Lir. Aduh, Lir. Raga kesempatan mumpung Tu Dwagung ten wénten. Artiné ci man cang man. Pak Lir, Pak Lir. Artiné da bang lép, Lir. Kesempatan Tu Dwagung sing ada. Takon adané. Dija adané, nyén umahné. Nyén adané, dija umahné. Ah, seken takon, Lir. Ci takon. Seken. Seken, seken. Ci jani giliran matakon. Kesempatan ini, Lir. Takon adané. Takoné ngalih. Lir, takon adané. Nah, jelas ya takon adané. Yén nak matakon dah seken. Wah. Dia ci terus. Nyén adané. Kéto sebab nak ngerayu. Seken matakon, nyén adané. Cara ngesur cicing. Adi malu-malu nakon adan. Nyén adan, Gék? Jero nakon adan tiang. Seken nakon lar. Lir. Nyén adan. Nyén awak. Sira adan, Gék? Aduh, Bang Pok. Lo, sing dadi orang kéto dini. Ci awak, ci gimana? Bang Mik Pok, to darat dadi. Nyén adan lar. Sing, nyén adan, Gék, kenalan. Adan tiang, Jero. Adan tiang Luh Sari. Aduh. Luh Sari, Lir. Luh Sari. Ci Luh Sari, nah. Cang né bensik, nah. Nah, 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 yang penting samaan. Putri harus berdampingan dengan raja. Cang raja. Ci raja. Ini cang raja. Né bensikné adané, Luh. Lar. Né adin tiang niki. Adinné? Nggih. Adin tiang. Duh. Adin tiang. Lar. Madan Luh Sekar. Aduh, Luh. Luh Sekar kembang. Ngiter di sisin tukadé. Luung masih wangi. Aduh, Lir, Lir. Luh, adi jelék ja adan Luh, eh? Adi jelék. Cara adan dealer, Lir. Engkén, Luh. Sekar Sari Motor. Sing, sing, Luh, sing. Oh. Ada keneh mémé ngadan pidan. Jadian ké jelék beli. Tahu. Aduh. Cang lah, Lir. Tetep jegég kan? Jegég. Ulian Rama Gong kan Luh ajak yang matunang kan? Terus terang manten jani ada né masih dengan nyak cang. Purin bot. Adi nggak malu-malu nagih matunang. Jero dados driki di tukad, pasti Berarti jero ngintip tiang ya, Babu. Duh, adi tawang. Aduh, tawang lir. Peketara daya raga. Peketara daya raga lir. Kudiang mengengkep. Jero. Sira adan jero? Adan tiang Ci Ngoyong. Nggih, pang uning tiang. Tiang Galir né nyaman tiang Galar. Sing, Ci Ngoyong. Tiang Galar niki nyaman tiang Galir. Sidan muruk Ci ngerti nak. Tiang Galar niki nyaman tiang Galir. Mih luung sana dan. Oh, becik. Nang tinggal. Tiang tan wénten mataken, niki timpal tiang, nyaman tiang matakon ring duni, tiang nawang sing ada ane tu dogo. Tan uning tiang. Tiang bedik si manusa tiang. Nyaman tiang si manusa, nyaman tiang unduk tiang tan uning. Ini, ini manjus nih, tinggal ini. Aduh, engkep, engkep. Jero. Zaman jani sing ada gratis tuh, Bagong, tan wénten gratis. Nagih upah, nagih upah. Jero, jero nak lanang. Aduh, Bagong bisa boleh. Kesan itu di sisi. Nah, nagih upah mungkin. Upah, upah. Jero, jero nak lanang sareng tiga. Nggih. Dados tiang mataken. Tumuda sing dadi matakon. Sané wau dados jero panggih titiang makta selendang. Tadi tepuk tuh nih. Nagih upah yén becingak. Paling tidak harus di atas bawah dapat. Jero, anak istri. Jero né nuén selendang niki. Sing sampeyan bareng ayu. Inggih Aratu, sayuwakti nika wantah selendang adin titiang. Nang waliang. Sira jane madué selendang nika nak ngambil. Oh, ning ngelah nak nyemak mai. Apa sira jane madué? Ini lho, ayu, udah mbok lho nyemak. Nagih upah. Upah, nagih upah. Upah. Yén kénten waliang. Kesempatan, Lil, kesempatan. Ais. Ais. Wah. Di muruk sing misi kéto. Gék, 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 niki selendang mriki ambil. Lar. Pang madaging magelut nggih. Niki ambil selendang sira ja ngambil niki. Magelut sareng tiang. Lar. Kesempatan gék ngelut tiang. Lar. Niki, niki ambil. Ngoyong itu, Lir. Joh, Dék, joh, Dék. Tuh, Dogong, mriko, mriko. Sang, sang, bang, bang. Lir, ajak tuh, Dogong, mriko. Mriki, Gék, ambil. Beli. Oh. Seken auliang na, Beli. Nggih, nggih, niki, niki, jakti, jakti. Kalau pong si magelut, nggih. Kesempatan benar, Bin. Tunang cang mabalih sing nah. Tiga. Sing padaya. Tuh, bukané, ayo ngajung, sana ke sana. Itu ngerayu nak lo, sing laib nak lo tuh. Lo. Sing bakat, mbok ban nyemak sing nah tegarang lo jadi nunas. Ini nawang. Jero, jero anak istri jak dua. Né nuéné nak ngambil mriki. Duh. Nawang-nawang jero anak lanang makatiga. Cingak tiang nika sampun selendang tiang. Yén dados ban tiang. Tumuda sing dadi, do kapan gelah sing ngemang. Eh, enggak ada, iya. Jani misi ba magelut ben. Cang, cang, cang jani ba magelut, nah. Cang ba magelut. Pengantin jelek sebenarnya. Cang ba magelut, nah. Cang ba magelut. Adi terus kéto. Ih, Bapa. Ih, Bapa. Bapa salah tampi, Bu, jani, Mbok. Ini pamannya nih. Bapa dukung. Agung tanggung jawab mangkin tiang kan bareng-bareng. Tiang jak ngajang san ngaba itung. Aget sing antiang di carik, yén antiang tumpung makento kanti ka peteng. Wéh. Lanjut ramo tongos nah bedik. Ada nyamuk ayo. Ayo sila. Né, béngsé kakul. Wéh. Nah, cening ningali moné mbok ceningé. Ajak nang wani di jalan misi magelut, sing selapeng matané rerama. Apa ketinggalan zaman? Oh. Cocok, nika Déwa Agung, cocok. Nah, nah. Sing nak jenik maketong micak. Wéh! Bé mani bé buang ke tiang bé ibonan. Pa. Engkén. Ngajum, Pa, Pa. Ngajum engkén. Tumbén di alas nepuk nak bagus. Bang jepok, Pa. Apa mudah nih bani ngadep? Wéh, engkén. Coba mawen kelih nglemek kan beda. Ah, mirip di jenik kéné lantaran pasangi kan bener. Nah, yén mula nyi bisa nyi ngurus panak nyi. Terus hari ngajak lu sekang. Mémé matakon. Nak mémé nyén sing ngalahin nyén buka raos depan lu foto nak. Nak bener masih tuh lu. Nak jadi mémé matakon. Nak kéngkén né lu. Yo, kuren di mémé kayak bapa, pang sing ngal memedih gitu kan. Pang sajan-sajan nawang nyén. Kuren lu, kuren. Mémé. Kéngkén. Kéto masih bapa. Da jén malu-malu salah tampi. Nyén ada ké mula pelih tiangé pisan, aksamang tiang né. Kémaon kéné nyén adané hidup kéné. Men kéngkén né. Ri sajak tiang manjus ditu di sisin tukadé nganjak iba. Hah? Suud tiang manjus, engsap lantas selendang tiang. Dija kadén jang tiang, kéto masih imbok, sing ca inget ngenang bedik, Mé. Oke. Lantas alin-alin tiang. Terus? Dapet tiang jero anak lanang maka tiga. Wénten sané ngamel, Mé. Ditu tagih tiang selendang tiang, kedengna tiang, Mé. Lantas jero anak lanang dakepna tiang, apang tiang tan nulung nyén, Mé. Kéto nyén nulung. Sing ada, keneh tiang maboya-boya. Kéto nyén, Mé. Berarti bapa, pang sing malu-malu memedih. Nah, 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 Bang, Mémé ngorang, nah. Oh iya. Adi ngoyong, Orin. Nah, kéto koné tawang, mau tembok dicarit. Bo. Munyi nyi ngempel ke menembok carit engkén. Unduk, kéto koné tawang, kéto unduk panak, kéto ngobrol lah, lah ngopak panak, kéto puasa sampai nyatung. Wéh, yén cara ngrapa nguliang selendang, sing misi magelut. To munyi dadi gaé. Ya, ya. Sing ké panak né begitu nyikap. Wéh. Kéngkén baat mirip pinakané baat. Di subané malaksana jani sing bani bertanggung jawab. Eh, gitu. Lestari, lestari. Lah, tiang di penemuan di désa. Kéwala tiang maji jero dadi manusa. Kéwala sing benah pun jero masaut. Tiang matakén kén jero. Nak ngudiang jero kanti magelut ajak panak tiang dini di jalan. Satmaka témér titiang dadi nak tua. Uling dija jero kal ngudiang mai. Wala sekarang masaut. Bapa, aksamang malu pajalané suba nyentuh bapa. Gelah sing jata lén pang bapa nawang. Tuahning putrané ditu di Surya Buana, gelah suba Radén Surya Kencana pang bapa nawang. Nah, lugra titiang. Bro, bro. Bapa. Lugra, lugra, matur sisip titiang Ratu. Ratu, Agung Putra. Yukti tan uning titiang ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa ring Padukuhan. Aksi, taler aksamayang. Titiang madué pianak purun lenggana ring linggih Palungguh Cokor Déwa taken titiang. Nah, Bapa. Né suba bangge suba, gelah sing ja mapisalah, Bapa pedih kapining panak, pedih kapining angan gelah buka jani. Pang Bapa nawang gelah mai tuah maseserep ané madan nyingak panjak gelah. Inggih, inggih, sakémaon. Mau anu, kahanan apa? Atau mungkin itu Agung Putra? Saja, Bli. Sing. Manis. Apa manis? Manis kopi. Enak, enak. Enak. Tinggal aku Agung Putra sih yang Duh, Agung. Duh, Agung Putra. Apa? Ci sing dadi kurenan bapa sedét ciné. Ini saru-saru kéto kan. Kula matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Kadi baos dué maseserep ring padukuhan, yén kamanah antuk titiang mautama pisan. Yén kapinih kangkat pinunas titiang, ngiring ja masaneg riin ring padukuhan. Duh, sedeng ben becik itu Bapa. Gelah rumasa leleh ané madan di pajalan, deng lunga Paman. Man. Inggih, yén kadi asapunika bangyang titiang ngiring. Ci patuh nyan cara di jumah pagelan nyan nah. Aja apa aja kita aja jemak kan di paon. Nggih, ngiring, ngiring, waktu. Hah? buduh mah. Ada penonton buduh? Eh, nak negak bener-bener nika antu buduh. Ngudiang jengit-jengit bebalih nak buduh. Adan bubuk di rumah ya. Besok bangun pecah nyaman sentul lah. Ya, di mana dia kéto apa potong ni cara gedang. Boleh. Aduh, kéto masih, oh. Kéngkén. Sem, ning sumek kaca, ulang. Iya, pang eksis. Ngégol, sing beneh-beneh ngégol, ngégol. Cara bisa ngigel, saya ngigel. Eh, Bibi, kéné ramé penonton bisa ambrang-ambreng, kéné payas gelah. Payas ya gelah jani. Setondén mapayas, atu sampun masiram. Nah, inggih payas. Nggih, nggih, sampun nak ngampung. Bikin nak penabuh, ah. Penabuh. Nika penabuh, di kamu. Penabuh katancang, ah. Penabuh, gelah adat mapayas, payas ya gelah pang jegég. Eh. Ngalih. Payasin kocap, Ida. Sekar di sekar emas mangaroncing. Sekar emas mangaroncing. Sekar agung di sanga langit, soyor kangin, soyor kalaya-laya. Eh, jangan bisa sengak-sengak. Mas, aneh. Eh, ada. Ada, ada, ada. Ada kenyal, Bang. Nggih. Kéngkén nénék orén mayas, orén ngigel. Men jing kéto sengak-sengak ni duur gelah, ah. Tidak usah bayar gelah. Mucal yang mau bayar udah jam 4 ini, ah. Ah, ini potong aja ngajinya. Nggih. Bibi banyak jegég yang ini. Ah, tilah mantun. Kan tenang gitu. Saja. Engké. Tilah monto. Monto nanya kéto kan malu. Aja né ba mapayas, nagih ngigel, cara bisa ngigel, bisa ngigel? Iya bisa nya, cang ngigel, iya bisa ngigel. Tan? Mai, mai, ikut lah. Mai, mai. Ngalih tuh, cara lékong. Kéngkén. Oyang ini, tuut lah. Nggih. Tuh. Nggih. Aja nih, Kang. Nggih. Agem kanan. Kanan. Apa nih? Aduh. Bah, sekanan, sekanan. Ampan. Bah. Cak. Jadi piles kaki kiri. Piles. Kéné nggih. Au, angkat kaki kanan. Hah? Kanan. Tetap sih cara cuci mencah. Eh, eh. Eh. Kéngkén keneh ya ngenang tiang. Men éngkén sekan nyanyi kéto to, orang ngagem kanan milah jek. Mara tiang sing bisa kena apa tiang, ah? Ah, harus. Eh, cara bisa ngigel, bisa ngigel. Bisa gelah ngigel nah. Boleh nah. Napa gelah ngigel ini? Agem, gén. Nah. Tiang dija tiang? Né, durung girang ya. Sekat ngigel. Eh, kena prabohné. Ngudiang gelah bawa ngambil kerauhan. Kerauhan gelah kéné. Eh, penabuh. Apa né? Ida Dwagung sing sesuunan sing ah. Eh, macam-macam. Dah lah ati dah. Betul tu jep nah. Enggal deh. Wah, makasih. Duh, tiang kenyel mangiring antu né engkén ben. Gelah kenyel masih né. Eh, kéto apa penabuh, ha? Jak bang gambar kerauhan. Enggak ija liang gelah segehan. Eh. Tuh, tuh, cingak-cingak né, oh. Tukang kendang engkén. Engkén lupa apa ini, ah? Engkén. Tepukné tukang ugal, Bi. Oh. Ah, tapi buang, Bang. Berdua. Tak bang lah kurenan. Ah. Sing dadi kéto, nak mati. Nah, men kéto tukang kendang nu di muka tuh kan, mana? Lawan tuh, lawan, lawan. Ayo, lagi malu. Lawan. Nanti di belakang nomor HP ya. Ada, ada anyang-anyang lah, nih. Cingak-cingak nih, mana tuh cingak-cingak nih? Penonton, ada band nya ajak tiang? Hah? Nyane, nyane. Kenan bang alih pin tiang di belakangnya. IG apa ada pet-pet? Apa lo lihat-lihat? Nah, suwun, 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 suwun. Bébé, kéné bu sentimen nak mani-mani jak gelah. Cang nak ngangwang. Ento aja nak mani jak legu sing jak gelah. Apa kedék, Bén? Macam-macam kan. Duh, tuh. Nya orang bodoh ni, Bén. Duh, tetep. Pang becang sepeduli. Bébé. Engkén. Kéné ba bajang raga jak dua. Yé, kéné. Dar. Dados kénten tuh ya. Bébé mainnya malu-malu. Coba, coba, coba. Aduh, jadi tawang yang tinggian. apartemen. Aduh, belai belabuh tiang mriki. Mih penonton, ajak 1 juta mabalih. Moh bedik. Nggih, tetapi yang penting semangat. Niki tiang mangkin semangat melestarikan seni budaya di Bali, terutama seni drama gong. Niki ampun nggih. Mudah-mudahan sering wénten drama gong niki. Pang sai tiang maan masih. Kadang ngodar betako jumah. Wah. Stop! Bising! 4 bulan latihan. Gamel ci pragat jet, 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 jet. Yes, rapopo. Nggih, sapunapi gatra niki? Om Swastiastu. Ratu Betara sira ten nyak madak tiang pang busul né. Om Swastiastu. Wah, berarti onyangnya busul né. Tiang pedagang obat busul né. Nggih, ten napi. Niki ampun nggih demen atin tiang. Wénten tiang driki ring Singaperan. Gumi subur. Nggih, subur gumi. Gumi pun maju. Petani-petani makmur. Nggih, belan antara harga gabah dengan harga rabuk. Belan. Nggih, jani rabuk mal ngadep jijih mudah, bangka petani. Driki ampun diasun Ida Dwagung Putra, titiang niki nak nyem-nyeman. Kéwala Ida Dwagung Putra nak dana tekén panjak. Panjak makejang subakti. Niki ampun mih gumi maju. Wéh, sakadi demen atin tiang mamaran driki. Driki ring Singaperan. Gumi sugih. Cicing kan mirah mamané. Mirah. Sangkal panjak-panjak dini liu ngalih-ngalih taén cicing. Termasuk tiang. Tiang ketuané. Aduh, niki masih liunan satu dia nyaman dia robot aja. Bot, bot. Pesuai bobot. mana kentutnya? Pasti jak ba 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 ba. Aduh, Bot. Bore caci bedé-bedé ngamah sentrat. Kéné awak ci mimih. Orang jelema boya, wantilan tidong. Lén ci mati bisa asakné sing bani nangon tiing. Bisa besi melas mangga. Bungut ci mamunyi. Engkén? Ci ada dija né? Di Art Center. Uba di Art Center, nak ci nguda orahina mai? Ngayah. Uba ci ngayah ngigel. Oh. Yén ci ngigel kebat liman ci nak malu nah. Kebat. Oh. Kebat. Ci nguda tuh? Bekebat né. Cén adan liman ci kebat tuh? Eh, lubak ci, né kebat né. Liak ci. Yé, galak ci. Né bekebat. Adi cara batis cicing tuh bocah kéné liman ci ni. Kebat, né kebat, né kebat. Mun cén telunjuk ci ya? Né telunjuk. Yé, adan ci ibu jari tuh. Eh, né ibu jari ci, kawan ci. Oh, inan batis tuh, sing. Wah, bungut inan batis, ibu jari, telunjuk. Kebat. Oh, bekebat né. Oh. Mun liman ci kebat kéné, adi telah misi guli né kéné. Cén guli. Dija ci maan guli né? Cén guli. Né cén guli né. Eh, permata maan nunas né. Boy. Permata tuh. Permata nunas. Mun dija ci nunas? Pekan Satria, eh. Oh, nas. 35 sih. Ci promosi né. Guli. Pada cang ci guli tuh, ternyata di Pura Dalem ci maan tuh. Pura Dalem. Dalem Satria. Oh, di Petén Bingin nunas tuh. Tuh, bawa Petén Bingin di Bunut tuh, tahun gedé tuh. Jenang. Aduh. Né belum mau kos ada né. Adi kos ora sih. Bener baju jak dadua nganggo né didiana nganggo. Taman jak telu didiana nyuang. Aduh, sangkal dini di Singaperbangsa nak gumi ba maju, aget maju gumi. Kéwala gaé kéweh ngalih. Eh, jenang ci kéweh. Ci kéweh. Orang kéweh ngalih gaé dini. Cang ba milah magaé. Milah ci olah gaé. Di hotél magaé PHK. PHK ci. Madagang. Madagang. Sing laku-laku dagang cang, oh. Tungkul belai-belai ban cang. Ubar ké tiba mah. Ah, tiba ngubar. Buang cang dagang. Kalau bungan Jepun ba mudah. Wah, 50 kilo. Dija maan ci 50 kilo? Iya, jumah cang 50. Eh, jenang ci jumah cang, oh. Ci kuda? 1 M sih. Wah, Jepun apa 1 M? Kayang tanah né 5 ngaro. Wah, to sing tanah to, eh, lubak ci. Mun ben sebelah cang munyi. Saka suud cang alih bungan Jepun, suud. Oh, nyang suud ci. Suud. Jani dadi guide cang. Boy. Dadi guide. Guide apa ci? Yé, guide tamu. Ngelapé 5 tali. Hah? Semang bangun cang. Luas. Luas kija ci luas? Wah, keliling. Kanti tengai sing maan tamu. Dot meli nasi ngambek 5 tali. Sing maan beli nasi 5 tali, di gumi maju nak 10.000 nasi jani. Tuh, Bo. Ada dagang godoh, mereren cang. Mereren ci dagang godoh. Mereren ci dagang godoh. Takon cang godoh. Adi tak godoh takon ci. Oh, dagang godoh. Dagang godoh takon cang. Lo, lo, ji kuda godoh lo? Siap dagang. Yang udah siap. Ya belian siap gitu. Ah, nak dauh jurang dah sing ngerti bahasa Bali. Dauh jurang. Nak uli di Banyuwangi Genteng orang. Kabupaten, eh? Apa mubang? Kecamatan, eh? Iga-iga. Ya, ibunya. Désa sama. Reng. Wah. Désa Reng. Tuh, tuh, beda kocak. Mama, berapa godohnya tuh? Masaut dagang. Éké saut, eh? 2003. Buang cang meli. Adi buang ci, eh, liak tapak, liak ci tapak. Godoh ba pasil tuh. Eh, aduh. Eh, godoh 2003, jani 2014. Kudang tiban dadi godoh. Wéh, liak. Lupa injin ci mula. Éngkén? Be, maan ci naar godoh ibu dodo no. Bani-bani ci ngorang godoh anak pasil. Be kenyata, Bo. Berapa godohnya? 2003. Jani 2014. Wéh. Tiban dah liak ci. Ci dé lubak ci mula. Buang jam. Maksudné to 2003, 2000 besik, ajinné to besik. Oké to. Kadang godoh 2003, apa godoh pasil adepné to. Boes payet godohné. Godoh mesti sesuai. Mulai, cang. Mulai, ya, cang mulai, ya, ada tamu lagi melali. Wéh, agat ci to. Ajak cang keliling. Keliling ke Bedugul. Bedugul. Besakeh. Besakeh. Bo ganti sanja ganti. Ajak hotél, Neked di hotél baanga cang pis jak tamu. Oh, baanga tiping ci. Hah? Tip ci baang. Sing tip. To ba pis to ci baang tip adané. Eh, cang ajak tamu. Neked di hotél baanga cang pis. Eh, pis to ba adané tip uling di tamu. Sing misi tip. Pis tambahé lubak ci. Sing misi tip. Nah, apa ya genah ci ngorang ditu? Ci ngajak tamu apa cang ngajak tamu? Pis cang baanga 10 dolar. Oh, 10 dolar. Jemak cang dolar. Ati to. Jemak cang dolar. Jemak ci. Mara balen cang palsu no. Oh, adi bisa palsu ra ci dolar? Uli ditulis né. Engkén tulisné to? 10 dolar. Aduh. Tukar cang biin. Tukar ci jak tamu. Tukar cang. Magebek-gebek jak tamué. Tukar so, tukar so. Engkén tamuné? Baanga cang. Baang ci ya so, bé. Baanga cang. Dolar, 1 dolar. Oh, 1 dolar baang ci. Oh, asli dolar. Adi tau baang ci asli? Ditulis né. Engkén tulisné to? Oh, né dolar. Aduh. Yén kéné onyang gaé di Bali lacur, bo. Eh, 10 dolar to nak artiné apa ra ci baang 10 dolar? 10 dolar. Tulisné nak mula ten, nak artiné 10 dolar to. 10 dolar adané to. Cang nak kéto baca cang. Kena aksiden dua. 10 dolar, ada dolar palsu né. Begitu jemak cang 1 dolar, mara baca cang. Oh, né dolar asli. Ya nang, ya. Kéné onyang gaé di Bali, ya lacur onyang gaé to. Aja, secara ci kéné. Gedé-gedé goyang boréh polo ci. Kéné ada raga di dija adané? Singaperan. Singaperan. Ngiring Palungguh Ratu Dwagung. Ida Dwagung Putra, Singa Paksa. Paksa. Wah. Nah, yén kéné ya, adén pendak Palungguh Ratu Dwagung. Lancan rang Dwagung. Ayo, Dwagung. Putra tinggal Dwagung. Terus, terus tinggal Dwagung. Cara gustur Ida Dwagung. Gustur berdiri lu. Aduh, tiga ayo. Dia ngengesan. Dwagung ngengesan. Cara ketekong tuh. Tekong di mana? Pak. Iya. Bot. Bot. Pak. Ajem gelah. Oh, ajem. Nah. Biar anak bicara di Jawa, Bang. Di Segara. Oh, di Segara. Mana? Di tengah pasir. Ané kamar apa nyilem? Abang nyilem. Iya, liu. Liu kok. Ané kambang. Ané kambang? Heeh. Ané gedé tapi ané cenik. Ané cenik. Ané cenik. Waluya sakadi jukung kampé. Jelék sing orang. Moné wibawan gelah medal di Kuri Agung. Oh. Aduh, cungkring. Lugra. Waluya sakadi Sang Hyang Baruna. Yo, marang cepat. Nah. Wah. Nggih, titiang. Ajum gelah. Nggih. Ajum gelah. Nggih, ajum tiang. Ah, matur ci ajum. Eh, sekali napi niki? Masa yang kamu, Nana? Nggih. Ajum. Ajum. Nggih, ya. Palungguh Ratu ring Kupat Agung sakadi napi kénten? Oh. Yén ring Kupat Agung, Sang Hyang Catur Muka. Hah? Sang Hyang Catur Muka. Oh, Catur Muka. Engkén Catur Muka, Pak? Pak, engkén Catur Muka? Mawibawa. Mawibawa. Gagah. Gagah. Nggih. Kan kéné cek menék aja sejak dua kok, nah. Oh, nah. Pak. Bot. Nggih, ya. Engkén panjak gelah? Wah. Panjak-panjak Palungguh Ratu, sami sampun trepti. Trepti. Inggih, wénten purun ring linggih Palungguh Ratu. Bos Yago konyaké nyambut gelah. Inggih, sampun kerta sami. Trepti nika ampun. Mun kéto ibur gelah jani. Hah? Ibur gelah jani. Oh, ibur. Nah. Ibur. Ibur, ibur, ibur. Aji apa pang ibur? Napi anggén ngibur niki? Ci ada ide, cing lah. Apa, oh? Oh, kok né matajen gelah bemet. Né. KKB gelah bemet. Né. Macaki gelah bemet. Nah. Mat. Oh, madrama-drama aja. Magending mat. Magending mat. Mat masih. Oh. Madrama-drama kan. Oh, kéné lampan Jayaprana nah. Jayaprana to. Jayaprana. Inggih. Nggih. Jayaprana kan wénten Jayaprana, wénten Prabu Kalianget, wénten Patih Saunggalang. Nggih. Ah, Saunggaling. Ah, Saunggaling. Saunggalang. Saunggalang ora. Ah, Saunggaling to. Ah, Jayaprana nggih. Nyén dadi Jayaprana né? Cang. Woi. Ada jeneng Jayaprana cara kuluk beking. Kuluk, kuluk, cang sing kuluk. Ngapa? Saya Scooby-Doo né. Ci dadi Jayaprana? Inggih to. Mirah. Mun Iya, sutradara. Prabu Kalianget nyén? Palungguh Ratu, Prabu Kalianget. Lah, Prabu Kalianget. Ci Patih Saunggaling. Oh, Saunggaling. Nah. Tuh. Mangkin Jayaprana matur. Matur. Kén? Ring Prabu Kalianget. Oh, apa? Luung, luung, cerita luung. Inggih, lugra, lugra titah Ratu, Ratu Dwagung. Liang manah kedah titah mangkin, sawiréh titiang sampun ngelah somah. Somah titiangé jegég, magejeg-gejeg. Ané mawasta I Layon Sari. Demen ada di jalan. Man? Inggih, titiang. Man Jayaprana, cai. Inggih. Dong seken cara raos Nyomané. Inggih. Ngelah somah, inggih, jegég. Ceng. Nah. Hai. Dong Nyoman sing nawang. Dong Nyoman sing nawang. Gelah Prabu Kalianget. Nah, demen Prabu aja Kalianget dot kén Leon Sari. Suntat kéné. Apa? Nah, titiang. Jak, jak, jak. I Jayaprana. Ya, Jayaprana. Né, pagang titiang. Op, op, op. Sing ada lawan, Patih Songkaling né. Stop! Stop, stop, stop. Hei, hei, tukar, tukar. Oh? Ci Jayaprana, cang Patih Saunggaling. Pak, ada tukar, cai. Misi niktik. Oké, tuh. Inggih, lugra, lugra titiang ring Dwagung. Nyoman, negak-negak. Inggih. Pada mah. Paman, ngoyo. Pada mah. Dén, Paman. Ya, Pak. Dong kéngkén. Hah? Pada mah. Dén ngoyong, Paman. Ngoyong, Paman. Paman Jayaprana. Seken cara atur Nyomané. Hah? Sing ngelah umah, Nyoman. Iya di ujan-ujan tuduh, ha. Paman. Mati, ya. Ayo. Ané jani gelah madan dana kapining panjak. Tresna panjak kapining gelah, gelah masih tresna kapining panjak. Aman kéto. Paman. Mati, ya. Kondén, Paman. Ayo. Mendengar anak. Ané jani, I Jayaprana ngorang sing ngelah umah. Mapan gelah dana kapining panjak. Paman jani dana. Sing. Gaén I Jayaprana umah. Adi misi ngaé umah. Ci pelih, ci. Hah? Padahal ci dadi sutradara. Nak Prabu. Dong bena, nan ngematiang. Nén malu, nén. Dingeh malu. Patih Agung. Wah, itu, itu. Tahu. Opake gue sendiri ya, Nan. Titiang. Ulo-ulo nih. Bocor kali nak. Mena, doa agung nak demen jak layon sari ci nguda ora ci panci. Nyén pelih jani nah. Tegar nang adeng-adeng roh. Diceritane I Jayaprana ngelah somah layon sari. Prabu Kalianget demen jak layon sari. Men sing lek-lek ora ci ban sing lah somah jegeg. Jegeg. Wih, putih mulus. Madan I Layon Sari. Cutet Raja Kalianget ademen Layon Sari benah ci cacak ne mati anget ci. Yang jauh mah ora aja sing. Mana jujur yang raos tiang ten ngelah umah. Gelah mapan dana kin panyak wenang men, ngayan I Nyoman Jayaprana umah. Paman dadi tabeng wijang jagat Kalianget. Idin gelah tulung ngen I Jayaprana umah. Umah. Sing cocok. Tenang, Ci. Opa, Ci, jangan. Patih ada nih. Pak. Bot. Nggih, titiang. Arep malu, Mak. Tapi niki. Yang kene gelah ngalah banyak cek demen tuh nggak hibur-hibur cek demen cek gelah hibur gitu. Nggih. Sane mangkin apa napi? Kadén cai supenawa. Nggih. Adone gelah dini di jagat Singoprang. Jayawati. Jén gumi ada bani, konyang kasor kaping lah. Inggih, tangan tan. Nah, sing ada bani. Inggih. Cutet, gumi Chandra Buana wuk. Wuk, wuk, benyah. Gumi Lintang Buana wuk. Benyah. Sami sama benyah. Kewala ada besik. Wénten niki. Nah, gumi Surya Buana. Surya Buana. Surya Buana. Jag maperang gelah kemo sing idang masing kalah. Mangke sampun api atau muin ayo? Ane jani saya jak dua. Terus sebat. Nggih. Ini gelah ane yang didung lah madan telik tanem. Wah, wénten mata-mata. Lah pengejang telik tanem didung. Kira nika. Saya jak dua sih dari nama. Nah, rahasia sih. Rahasia ya. Saya orang gelah. Ora sih ya. Oh, inggih, inggih, inggih. Nah, kita ada ampunan nika sangat. Nah. Kayun. Ane jani kene. Mangke napi? Ada di gelah ane jegeg tonton ke lah. Ajak bareng meliang-liang. Ida Dwagung Istri. Benar. Inggih, Bang Yan. Saya jak dua. Tangkil ada enggak? Nggih. Arahkan kata si Puri. Nah. Ada man tugas nih, Ben. Ben man ngiring Ida Dwagung Istri. Patuh. Rakane nyom-nyom. Arene masih patuh. Saya tahu. Wow. Aduh, lacur, lacur, mi lacur, lacur. Kenapi? Ada boleh macelep, raga muda ke kebun binatang, ke macelep. Hah? Kebun binatang. Ya ora kebun binatang. Nggih, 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 pekeng sik, kudanil sik. Woi, cici ceng cang kudanil ora. Man saja, bontok batisne, apa to? Mane ngigal inget, apa batis oleh jumah, Man? Jujuk, menjujuk. Liak kita menjujuk deh. Woi, Ratu Dwagung nih liak-liak aja nih. Hah? Ya, can tadi ci liak-liak. Waduh. Ini Ratu Dwagung nih. Oh, Ratu Dwagung nih. Tahu, saya tadi liak-liak. Adi liak jenang tadi. Dulu ada anu. Mi kaca tuh keren. Iya. Kaca 2014 itu. Ini pas setel lah jani lah, Bang. Oh. Kenapa biar lah? Bé, mara penabuh kang kendang aja atap-atap teh biyen lagi. Kawan ci. Iri kan celeng nih. Wah. Beli Robert. Iya. Bapakmu dagang aqua, apa ada tuh air isi ulang ya? Kok tahu? Potonganmu kayak galon. Bodinya galon. Mana kerannya? Ah! Woi, ora to sing dadi to. Misi aja keran ngono. Galon sama misi keran kengken ngecoren. Sing nak blok, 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 blok gitu langsung. Apa blok, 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 blok? To sing dadi orang tuh. Nyanan jak dua tuh. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu tukang ukir ya? Kok tahu? Kok tahu? Kok tahu? ba tahu. Ya, karena bapan nyi nu ngangoh belin kayu, ya, cang. Eh, bapan cang nak tager, udah mai ngorang. Aduh. Kamu ya, Waton? Hai, jalan. Tidur. Hei, wah, udah kena ida aja. Tidur. Eh, saya mau giring nak. Latah-latah. Hidup teh sih, nak. Hai, Beli Tapak. Hai. Bapakmu jual apa? Eh, bapak klian cuma. Wah. Uli bida bapak aja di klian. Beli, Beli Tapak, saja beli jani sing. Awo, awo. Ada ngayahin. Buka bedek. Jos. Jos. Krana beli tusing ngayahin kurenan. Awo. Kasihan Beli Tapak, kasihan Beli Robot, kasihan. Oh, kasihan. Kasihan ya, ho. Ada jongo walek mara beli buka kene. Beli anak wani jelas pasti kedinginan. Bayu gede nanging sing ada nyaluran. Kena gede. Wah. Ali yang beli sambo. Ali yang beli sambo. Ali yang. Basang beline setuk sing mana rasinen. Ada celeng berangkat mangan kan, mangan kan itu, eh. Wah, cie. Benyah becine. Adi sambo. Mun apa? Saput. Oh, saput tadi sambo. Ya, celeng, celeng. Ali yang beli saput. Ali yang beli saput. Ali yang beli saput. Eh, mone geden lemo mungkin kenang saput nih. Dah, deh, bang 2 meter, meter cang sing nyak. Eh, saput ane kengken demenin beli. Ane benane malakar kon beludru anget gati. Ane ada gembrong seperti ya. Wow, gembrong deh, Pak. Beli sing juari, suere saput ilohe, liung bulune. Bisa, bisa celak. Eh, lecak, lecak, lecak. Oh, oh, bisa, bisa lecak. Saput iloh ban beli. Lecak-lecak gigis anu dadi tereken. Bisa, bisa rongreng saput iloh ban beli. Bani, ya. Rogrek, rogrek gigis. Jam beli angenyai. Aduh. Ah, bisa, bisa, bisa ngeleber. Wah, apa ngeleber? Saput iloh ban beli. Ngeleber, ngeleber gigis, yang penting dadi anggon. Dadi kene anggon, Pak. Ah, bisa, bisa brengmeng. Apa nih kortang? Brengmeng, leber, apa nih? Bahasa saya angon mucal-ucal apa dua? Ah, nulen, nulen, nulen. Sinampura. Awo, awo. Sinampura niki gending wantah hiburan. Godekan. Bero, bero. Godekan sambil menyanyikan. Yih. Weh, to nyén. Ha. Wah. Bot. Sing ringuang ci gelah. Hah? Iki aran Palungguh Ratu. Ngajahin dong wong ci jak dua meliang-liang. Gelah sing ringuang ci, magelo gelah antosang. Tan tiang nak magending kénten, wau to buka bedik. Jos, buka dikit, jos. Oh, wiro kata ya. Engké ada gelah. Di jelek sebangné. Oh, ning to. Boleh, tan. Udah aja dan gelah. Boleh. Tan wénten nak kesiar-kesiar to. Memang nomor satu. Ci udah lupa, ci udah. Aduh, ngomong tuh bogi. Mriki dong, mriki, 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 mriki. Bang, calon rabi dan lagi hadi. Adi, aja sumanangsaya. Ané jani, ditu di Gumi Surya Buana to. Jadi, ya, di sana. Menjanji, menjanji. Kalian ada calon rabi. Kalian beli masih. Cek, cek. Wéh, ci udah mau barong-barong lo. Nawang-nawang titiang Déwa Agung. Yukti kasih titiang tangkil ring Palungguh Cokor I Déwa. Nawang-nawang titiang Déwa Agung. Nawang-nawang titiang Déwa Agung. Sampun maos kadi kénten. Niki pinaka cihna pangubatin titiang ring angan Palungguh Cokor I Déwa. Dong alon-alon maos Déwa Agung. Karang alon-alon. Jadi Paman Agung seperti Paman. Nggih, titiang Déwa Agung. Kéngkén sujatiné pajalan Paman ditu di Gumi Surya Buana, ha? Kadi rasa magantung tanpa tali, gelah ngantos saketekan Paman. Padahal mending lah. Déwa Agung. Kéngkén, Paman, matur. Yén kadi kasapunika Palungguh Cokor I Déwa matur sikian titiang. Sampun kamanah antuk titiang Déwa Agung. Kémaon. Yukti kayun Palungguh Cokor I Déwa jagi ngrereh jodoh ring jagat Surya Buana. Yukti kayun Palungguh Cokor I Déwa jagi magebug rika. Mangkin sampun galah sedeng becik Déwa Agung. Men kéngkén anu Paman, pajalan Paman jani. Hah? Panggiang titiang atur winaya ring angan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin durus Palungguh Cokor I Déwa madabdab riin. Panggiang titiang. Goreng oyong ini. Hah? Do ci lén-lén. Benu sedeng matur di ajeng Déwa Agung. Inggih. bani-bani. Pak. Ayo. Mangkin, Paman. Lanturang malih. Durus, durus. Sané mangkin madabdab riin Palungguh Cokor I Déwa, banggiang titiang maparilaksana, malih sepuh banggiang titiang atur winaya dangan Palungguh Cokor I Déwa. Adi, engkén. Kal mapireng Adi, atur Paman Agung. Cutet Adi kal maan calon rabi, Beli Kasih Tirta. Kokas ngasorang gumi Surya Buana. Adi lan madabdab di puri jani. Bang Paman Agung. Kéné, majalan. Paman. Lah lakar madabdab di puri jani. Paman, usah majalan. Nah. Apa? Paman, seken orang Paman, orang Paman. Yukti, waktu napi sané atur titiang. Banggiang titiang maparilaksana, indik jodoh. Banggiang titiang maparilaksana. Akan atur titiang. Sané mangkin, durus Palungguh Cokor I Déwa mayas-yas niki. Mayas lah kéto? Nah, seken Paman, awas Paman nguluk-nguluk. Nggih. Pang sing pocok lah mapayas. Wih, masih. Masih. Wah, titiang. Tiang. Hei. Ya. Kafe. Bot. Cik, bani-bani ada Gusti Patih. Gusti Patih, pelih Gusti Patih tenang. Wah. Saja wanin seken keneh ci jak beno. Bani ci. Bani ci kasih magajih bulan. Oh, benang. Jangan tahu benang. Ah, titiang. Pun. Nggih, titiang. Jani mula kalah, sedeng luung beno ka ngedeng caling. Wah, terus ngedeng caling. Awang ngedeng nih, kami kang beno nih. Apa sing ada? Sing ada terbukti, Nen. Kulit beda tuh terus majanji, majanji kalau pelasu. Ngedeng caling. Ngedeng caling. Wah, jani kok beno ngedeng caling. Ya, mulai jadi edeng nuwun. Laut yang Wah, cai nak gua kengken ikan-ikan beno nih. Napi nih kau, napi, napi? Napi? Inggih. Wah. Wah. Sing ningeh. Wah, seneng. Bani ci sing magajih. Adan. Dan purun, tidak. Bang itu. Wah. Nggih, titiang. Api kate kapel kula. Nggih, kuping ci. Nggih, niki, niki. Tinggal iki niki. Nggih. Yang merah. Lah ning abot. Cocok, Bot, cocok. Sing cocok, sing ada abot, deh. Adi kada? Titiang? Inggih. Inggih, titiang ngiring. Inggih, lan terus. Terus, inggih. Terus. Luh, to nguda Luh matedoh matur buka kéto di ajeng gelah. Nang bangun nenangan Luh. To nguda sing bani suba gelah ning nglugrang, nang bangun nenangan Luh. Ada né sarat sandang picang gelah marep kapining paukudan. Luh suba jegég. Yén jani kasumpangan bang sekar, yén nyegég-nyegégang cara bulan purnama. Matur suksma, Ratu. Lungsur titiang. Agung menang numun. Lar. Apa, Ci? Ah, hei. Engkén maksud Luh? Ajak beli ngorang I love. Jak nyaman cang orang demen, Agung menang numun. Riko, ko menang. Luh. Mai, Luh. Halo. Engkén kenal Luh, ya? Luh, mai, Luh. Ajak beli orang demen. Duh, jak keras-keras kéto ngedan paman. Ah, Luh, kéngkén sejatiné, nyén demen Luh sejatiné. Kéngkén. Siap, Cilin. Ci bén, ci ngadon, ci nyama apa nih orang sepit? Pang puun-puun jak dua, gelah-gelah jak dua bareng. Kan nyapit tuh jak dua. Arah. Halo. Nyén sujatin demen Luh? Yang demen aja makadua aja. Acara besik, sepit, besik. Acara sepit, acara sepit. Sing dadi makadua. Sing dadi. Nah, sing dadi buung. Buung tuh makadua aja. Nah, Luh, mai, Luh. Luh. Man kali nak ngudiang sangkol. Iya, yén kéto tiang lungsur pamit. Nah, mau, mau. Loh, apa ya gaé mau nuntut? Sinampura, titiang manekétan. Loh, Luh Sekar. Réh semeng buka jani, kadi rasa gegéson pajalan Luh. Apa ané sandang alih Luh? Nawang titiang Ratu Agung Putra. Pinaging kadi asapunika, baos Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti titiang gegéson di semeng mangkin, Ratu. Titiang kautus saking i bapa, jagi ngrereh sekar, Ratu. Ngalap bunga kéto. Inggih, Ratu. Méh, mirib ada rerainan, Luh. Apa ada odalan to teka? Ratu Dwagung Putra. Malih kalih rahina punika mawasta rainan purnama, Ratu. Bin puan rainan purnama. Luh, ada buka gelah dini di padukuhan. Kéngkén to bulan purnama? Dija tongos bulan purnamané to, Luh? Naweg-naweg titiang, Ratu Dwagung. Yén kamanah antuk titiang, bulané punika magenah ring langit, ya, Ratu. Di langit tongos. Yén alih benehné di langit bulan purnama. Pelih to, Luh. Aduh. Dados nggih, Ratu, madrebé pawecana kadi asapunika, Ratu. Yén cara gelah, Luh. Dini suba bulan purnamané, Luh. Ring dija nika, Ratu? Sayuwaktine ipun di langit nika, Ratu. Tumuda, Luh, paling kéto. Dini suba. Di samping gelah bulan purnamané masunar galang. Sida ngaé jagaté galang, kayun gelah masih galang. Luh, kéngkén sejatiné keneh Luh? Adi malaib-malaib kéto, Luh? Sinampura, Ratu, katur sisip titiang. Yén kadi asapunika pawecanan Ratu, titiang wantah sairing, Ratu. Yéning sampun sareng Ratu. Mula seken ja keneh Luh kéto. Luh. Dong tingalin bulan purnama pinaka saksi tresnan Luh kaculuk sareng anggan gelah. Dumadak-dumadik sih pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida lantas gelah jatuh karma. Titiang wantah sairing, Ratu. Yéning sampun ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Nah. Luh. Luh, baanga gaé jak bapa ngalap bunga kéto. Sayuwakti. Nah, kema Luh dab-dabang ngalap bunga lanturang. Gelah kal masuciang, kal masirah. Inggih, Ratu. Yéning kadi asapunika alon-alon. Loh, mai malu, Loh. Né madan ba tengai, Loh. Pang sing ngalih bapa pedih ditu jak i mémé. Mai, jak énggal-énggal, Loh. Nah, nah, da jaga ngesot gitu. Ayo mulih. Dalem tiang kok. Saja. Adi ada unén-unén kéné. Hah? Mih unén-unén. Unén-unén. Unén-unénan nyeluh poloné. Berak, pijat, pijat. Unén. Takon. Takon, takon, takon. Di alas ada cewek kéné di. Eh, Kak. Ya, Dan. Jero naken adan tiang. Au. Sampun nyebut penyakit kénten. Oké. Pak, takon, Pak. Adan tiang. Pak, tinggal, Pak. Adan tiang Luh. Luh. Luh Sari. Luh Sari. Niki adin tiang. Adin tiang Luh Sekar. Yang ada Ané mulusan Luh Sekar. Ané mulusan Luh Sekar. Becik barang to. Dulu to. Becik, becik. Orisinil lu. Orisinil. Lestari. Luh Sekar. Luh. Luh Sekar. Ngerayu Luh Sekar, kejit, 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 kejit. Riko. Tambahan, tambahan, tambahan. Luh. Cutet Luh Sekar. Kadi rasa mimpi gelah jani. Ingat anak bajang jani di alas. Dibet-bet kéné anak bajang jegég ajak dua. Cutet Luh Sekar. Naon, naon, ya. Yang Ratu. Hah? Sapasira jeroné asapuniki? Dados magelah gelah. Nika nu, nika nu. Dong sing nawang dan gelah. Cutet gelah ja sang lén. Ditu ring maparab. Sri Paduka Maharaja Mapanji Jaya Singasakti Amurwa Sang Geger Gumi. Kalokta. Radén Singapaksa gelah uli jagat Singaperak. Po, kowe dingeh. Iku ya, iya. Duh, Sekar. Yén kadi rasa monék jegég geluh di alas anu. Sedeng luung prajani gelah. Ngalih calon rabi. Set sing kena sing itu, kéngkén. Luh, dadi prameswari di Singaperak. Oh, ajak gelah masantu. Nawang-nawang titiang Ratu Bagong Putra. Alon-alon mabaos Ratu. Riwau kacunduk iriki ring tengahing alas, Ratu sampun madéwék pikayun kadi asapunika. Sinampura Ratu. Kénten prasida titiang nagingin pikayun Paduka Cokor I Déwa. Sing nyak. Luh, Luh Sekar. Adi belog kéné, Luh, Luh. Bang apa alih Luh dini sebenar sujatin ya? Di alas sama mula. Bin misi ngerampok, bin misi ngalap. Apa sujatin alih Luh dini di alas? Milu ajak gelah, kan? Gelah ajak di jagat Singaperak. Apa tagih Luh? Élah. Oh, Luh tinggal ngoyong, medék bis, medék sekian kan. Apa alih Luh ajak élah? Oh. Kéngkén. Ajak gelah masih. Ampura, ampura, pang banget Ratu Bagong Putra. Cutet titiang sareng ajin titiang nénten ngiring napi pawecana Ratu Bagong Putra. Sing nyak, né? Pak, Bot. Wah, gaé aluh sing nyak. Pak, Bot. Ya, stop. Tapi kau deh, kau yur banyak rapan sah tadi. Artinya itu? Ada yang rayu sing nyak perkosa. Apa sing nyak perkosa? Jok, jadi nah, ini lah kau. Monggo titiang Ratu Déwagung. Yén kadi asapunika, pikayun Palungguh Cokor I Déwa ngangganing anak luh buka tiang buka ibu. Cutet titiang nénten prasida ngiring, Ratu. Hé, Luh! Belog saja dadi nak luh nanya. Hah? Kadi rasa yén kéné nyampahang karo kaprabon gelah ditu di jagat Singaperak. Cutet! Mati Nyai jani. Dong luung Paman Agung teka jani ya. Paman. Yén kéné ki unduk nak luh néné anak. Ada sing nyampahang kaprabon gelah di puri. Yén gelah masih ngamatiang nirda, kada rasa gelah. Dadi rasa ngatur-atur luwih, ngamatiang nak luh aukud kéné. Tetep. Paman jani serahang gelah. Kéngkén ja patut Paman jani. Matiang, perkosa, dong kecurang, dadi. Da yén Luh salah tampi kén bena nah. Mara bena makekésona nyaup baos Ida Dwagung Putra. Sujatinné bena nak sayang ajak Luh. Sih. Né dua ada pajalan. Yén kayun Ida Dwagung Putra, pang sida Luh mati, pang bena ngamatiang Luh. Kéwala, ané nomor dua, yén pineh-pineh kan, men moné bajang, jegég. Kadi rasa pedalem bena ngamatiang. Sing adén ajak bena maliang-liangan. Kéngkén mirib keneh Luhé? Naweg-naweg titiang Gusti Patih. Yén kadi asapunika baos Palungguh Gusti Patih ngangganing buka tiang, padéwék titiang puniki. Matur suksema titiang Gusti Patih. Iriki ring Siwa Dwara genah tiang pawecanan Gusti Patih. Kémaon Gusti Patih. Yén dirgamayang titiang kadi ajeng-ajengané sané jaen. Jaen punika ajeng-ajengané. Kéwala nénten prasida ban tiang ngelak. Sih. Kéngkén. Sing trima, sing nyak kéngkén keneh benané. Mula pajalan mati kok lagi. Naweg-naweg titiang Gusti Patih. Sinampura titiang nénten prasida nagingin pikayun Palungguh Gusti Patih kadi asapunika. Yadian ké urip titiang ngemasin, titiang nénten prasida ngiring Ratu Gusti Patih. Mirib ajerih atapan, sing nyah kén bena. Sinampura Ratu, titiang nénten prasida ngiring. Nah, yén mula saja kéto keneh Nyai. Mati Nyai jani. Siji. Rasa ilang baktin waké kapining paukunan cainé. Dong buka kéné pikasan nak di singa perang. Sing raja, sing patih cara cai. Dong ané kéné-kéné lakar tuladan cai ring panjak cai ditu di singa perang. Ika nyingaos siji. Bani-bani ngajak bena. Eh, Ipet Pradé, pegat angkihan nyiné. Matur atmanya di Sang Hyang Yama, inget sang orang wakéna. Patih Agung, pinaka telik tanem di singa perang. Mamatih di Surya Buana. Inget sang orang tunah. Woi, cuy. Ané sing lakar buungan. Yén waké, waké ngamatiang kukudan nyainé. Yén waké patih. Beburon alas di kenyaran kukudan nyai. Cicing. madaya kéné kéweh mirip pejalan. Bakal naging minakadi pangaptin Ida Déwa. Yén sing pelih kupingé bani nengah. Dadi kadi rasa ada nak ngeling ring tengah ngalas. Duh. Dong Déwa. Udah. Jero. Dadi jero awan-awan nangis, majelempuh anaké buka I Déwa dini. Apa sing ada lén? Pinaka tapéng wijané ditu di Surya Pana, nén yén malu. Lang, lang, lang. Nén malu. Dong sing kekeneh ban anaké buka titiang. Ngiwasin minakadi pajalan. I Déwa, jero napi sira antuk titiang nénten. Dados makatangis ring tengahing alam. Tawang-tawang titiang Gusti. Sapasira jero anak lanang puniki? Sayuwakti kadi pawecanan Ratu. Riwéntané titiang niki maseset maselanting Ratu. Nénten tepuk tiang jalan mulih. Titiang iriki wantah kebayang-bayang. Ipun saking Telik Tanem ring Singapura. Nénten ja sios Patih Agung. Ih, dong I Agung ning lah nayo wiwéka. Sing suud-suud ngaé bencana. Oh, sang maraga Lisa Ayu anaké buka. Sampun susun ring pikayun. Yéning dados. Lis, amin. Menring ijo pondok. Kena. Tawang-tawang titiang jero. Titiang wantah pianak dukuh. Wéntené titiang rika ring padukuhan nyené Ratu. Tunas kula. Kasih-kasih jalan Ratu. Lan jani kemu. Obat ngraga. Lan tiang ing ngadep jero pangkepati rahayu. Tapi pas. Matur suksma. Yo. Gelis pajalaning suba juh kadi rasa. Méh. Ari jero inget ring dija genah jero. Nika jero sampun nampek malih. Énggal pajalan masing-masing. lacur, bapa nu idup, né orang mati. I Luh Sekar lacur. Aduh, aduh, aduh. I Luh Sekar ben lacur. Seken boya. Eh, nénén malu. Mai, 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 melah, melah. Nak kénkén unduk né, nak kénkén unduk, apa seken-seken, aduh, ada apa? I Luh Sekar, Bo. Kénkén I Luh Sekar. Kaparikosa, Bo. Bapa? Nak ngudiang nguyutan dini. Matur ipun I Luh Sekar kaparikosa. Ih, kaparikosa. Ih, ingat, ingat, ingat. Ditu, Bo, di alas singa perang, Bo. Guru, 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 titiang Ratu Déwagung Putra. Dados Palungguh Cokor Déwa wénten ring mriki ring pasraman. Kasareng antuk ipun I Panjak makasami, Guru, titiang Ratu. Dong uda Paman Anom bisa ngajak Luh Sekar. Nah, kénkén unduk Luh Sekar, Mas? Patih, punapi indik pianak titiang antos kadilah. Guru, titiang Ratu Déwagung Putra. Ring saparindik pamargin titiang nika minakadi linggih Palungguh Cokor Déwa. Ring tengahing margi, ring tengahing alas. Kapanggih titiang ipun anaké dadi kabayang-bayang. Matetangis. Guru, titiang Ratu Déwagung. Manut sakadi del kawacanan. Nénten ja wénten tios kabayang. Sira sané mayang-mayang pianak titiang. Guru. Delik tanem ring jagat Singaperangan, Agung Ratu. Kula matur sisip titiang Ratu Agung Putra. Kalih Palungguh Putri Lunak Putra titiang. Menawi ta mangkin galah pinih becik, titiang aturin indik pianak titiang. Kula titiang matur. Gumanti wantah pianak titiang aran Palungguh Cokor Déwa. Ida Diah Candra Déwi saking Puri Candra Buana. Duk ngrames sida duk riin ngantos kadilih. Wantah ring para manca, para patih, pawudana, tanda mantri, kalih jurit-jurit makasami. Irika wénten baos Ida Sang Raja Déwata, mangdané titiang ngemban Ida Hyang. Punika makawin Ratu ngiring titiang. Rabah salah wénten ring padukuhan. Angkenin titiang pianak, mangda nénten katanggeh ngatur ipun. Ndén, ndén malu. Né jarin gelah kéto. Paman, taliang, apa cihnané? Guru, titiang Ratu Déwagung Putra. Apa? Pang sing gangsaran pinak irang wéko titiang dados upatih ditu di jagat Sri Wana. Ndén malu. Pang sing pilih titiang narka pinaka atur bapa ring Ida Déwagung Putra. Gumi jani tali sengkara, gumi jani tali uga. Liu ngangkanin maseton, liu ngangkanin nyama, rikalaning nyamaé suba madan sukses. Di depan nyamaé suba kapining madan kebiawaran, nyama sing kanggo. Purun bapa matur ring Déwagung Putra, Ida anak istri pinaka Kerti Sentana jagat ring Candra Buana, yén pinaka bukti raos bapa ring Ida. Kula matur sisip titiang. Titiang ten mapisalah ring paman duwé mabaos kadi asapunika. Tumuda patuh alin-alin gelah. Tekén atur tekén Bapa Dukuh. Tiang, tiang. Putra, titiang Dwagung Putra. Yéning nénten iwang antuk titiang duk warsa sané riin, méh niki minab sané kuasanyané pang sing Windu Kencana. Apa? Méh minab saja mabukti raos bapa, atur bapa ring Ida Dwagung Putra. Putra tiang Dwagung Putra. Mangda sampun ngangsaran tindak kirang luwih. Ring tangkil ring kapurian, nenas pangatur baos niaga kanan Ida Dwagung Wiksa. Mangda kajanten pastika pawargin duwé. Cening bagus. Paman Ano, néné dadi mapiayuhan di puri. Nah, ngéngkén-ngéngkéné, Paman. Mamicang lugra titiang Ratu Dwagung. Kugéson para kang duwé makasami tur maniki tiang rauh tangkil. Lugrayang kenameteng titiang. Ratu Dwagung Putra, matur ring Ida Aji, mangda sampun ngangsaran asep pamargin. Inggih, tunas lugra titiang Aji Agung nénten tanan iwang. Ring sajeroning titiang nedahin minakadi ari, titiang sampun mamargi antar, sampun minakadi titiang ngamolihang. Nika sampun arin titiang Aji. Bagus, I Déwa. Ibu sing mapisalah kapin I Déwa matur buka kéto kapin ibuné. Mapan I Déwa madan anak truna, men nak luh rota nak madan bajang. Kéwala ning, da nyén I Déwa ngawag-ngawag ngangkenin adin I Déwané rotona. Men apa buktiné i nak luh rotona adin I Déwané ning? Bapa Dukuh, matur nak bapa nyinayang si bapa. Titiang uningang indik pianak titiang ipun I Luh Sekar. Gumanti wantah Ida Yana. Punika mawinan iring titiang ring padukuhan angken titiang pianak, mangda nénten katangguh antuk ipun. Aji, nénten taler ibu. Niki wantah cihna sané katur puniki ring bapa. Sayuwakti pisan, niki wantah cihna puriné. Paman Ano. Kéto masih Bapa Dukuh. Né mula pajenengan Puri Surya Buana né. Ali-ali nénén mula anggon gelah ngiket. Pajatukarmané i cening dugas 20 warsa ané suba liwat. Kalawan putriné ditu di Candra Buana, Diah Candra Déwi. Paman Anom, Paman nu inget. Né mula ané madan Bangsing Windu Kencana. Paman ajak makejang. Apang Paman pastika, apa kasukseman Bangsing Windu Kencana? Bangsing to mateges panunggalan akasa kalawan pertiwiné. Windu to tuah paragayan Ida Sang Hyang Paramakawi. Kencana to tuah pinaka piranti, pinaka sarana. Cening bagus. Yén I Déwa bakal ngamel jagat, Bangsing Windu Kencanané. Mula agem-ageman para ratuné luih di jagaté. Yén suba sida I Déwa nunggalang para ratu kalawan Yai Panjak, mawastu kerta jagat I Déwané. Né anggon conto I Bapa Dukuh. Seleg ia nyalanang swadarma swagina dadi petani. Ngupapira adin I Déwané gelih buka jani. Setata ia tresna tekéning ané madan Ibu Pertiwi. Tresna tekén madan sahananing alas, gunung, tegal, carik, mawastu asri buka jani. Yén suba I Déwa sida nyalanang gegelarang Yai Petani. Sida nyén I Déwa nyujur ané madan sukertaning jagat, kerta masané to cening. Déwatang pastika Cening Ayu Candra Déwi. Cening Ayu, mai Déwa. Dadi sing kakeneh dadi ban ibu dong. Buka kéné Déwa rauh tangkil mai papinin ibu. Menak kéngkén I Déwa. Paman Agung. Nugraha titiang Ratu Agung Istri. Nugrahayang titiang nyawis minakadi pinakén Palungguh Cokor Ratu ring Ida Anak Istri. Duk pamargi sané riin, Ida kabayang-bayang. Nugraha titiang Ratu Agung Lingsir. Mangda sampun titiang iwang. Nénten ja wénten tios, keling tanem ring jagat Singobarang. I Patih Agung. Yéh, néka-néka ni Paman Agung. Yéh. Paman Agung. Nu masih luung sebeng pamané. Tangkil mai ka purin gelah, Paman. Menak kéngkén pajalan Paman ngetut putran gelah. Awak matur sih. Ih, Guru Sekar. Mana kau? Da nyén Paman awak musuang munyi. Nyén kasinungguh Paman Luh Sekar. Nak luh né sing ada lén. Putri Candra Buanané Diah Candra Déwi. Ané 12 warsa suba liwat kapajatukarmayang gelah kalawan pianak gelah. Paman Anom. Paman suba nawang kéngkén gegelarang para latuné luih. Setata ngambekang ané madan catur pariksa. Ané beneh, benang Paman matindih, yadiastun Paman ngemasin mati. Yén ada ané mati kéngkén Paman, yén ada ané corah buka jani. Nah, Paman ngragakna. Yéning sampun asapunika tel pawacanan Palungguh Cokor Ratu ring sikian titiang. Ada muda. Terus, ngiring Ida Déwa Agung Lingsir. Apa? Kau tang, Pak. Titiang sairing beli cening jalan. Suksma atur I Anom kalawan anak buka bapa. Nah, temu nyén bapa budal, bang I Anom kén para pejang. Urusan. Né ané madan karma. Yén suba iraga demen nanem mapala karma ané luung, luung kal tepuk pajalan. Yén demen iraga nanem ané jelé, jelé kal tepuk beneh. Né pinaka sesuluh, pang sing iraga nyapa kadi aku, marasa kén déwék paling ngririk. Kan? Lé. Kéngkén jebang beneh. Pragatan do bang menen. Apang sing kanti rered jagat Surya Buana, ulian pratingkah parilaksana sané sing nginutang ring swadarmaning agama. Ah. Gung, tanang dosan to mangkin. Kéngkén ja sekitan menoé. Jalan pang idang, vila to nyén kal pang galir pang nah. Oh, kos-kos sing liu to, galar pang idih. Anom to ja pang idih apa? Anom sing ulian nomoh ngalih pagaén, kéwala ulian agung, ulian raos laksana agung né nepuk kéné. Lar? Iya. Angkat nang jalan. Angkat, angkat.